Og góðan daginn allt sömul. Takk innilega fyrir komuna og það alveg virkilega gaman að sjá okkur svona mörg. Ég heiti Sigríður Jónsdóttir og ég hef forstöðu fyrir leikmyndasafninu og stóð að því ásamt góðum kollegum hérna innanhús og undirbúningsnefnd Sálar að setja upp sýninguna sem við sjáum hérna fyrir utan og hún verður opin til loka mars, 2007. mars, þannig að hún hefur verið framlengd. Ég hef ákveðið að telja að það sé sökum vinsælda. Þannig að það er búið að vera mikill áhugi og virkilega gaman að þarna, þetta sé fyrsta sýningin sem að leikmyndasafnið hefur staðið að hér innan hús af hana. En við erum örlítið að bíða eftir heiðusgesturum okkar, menninga og viðskiptaráðherra, ef við getum bara sýnt örlítið þolinmæði í nokkrar mínútur viðbót, ég ætla bara að láta okkur vita og svo hefjum við leika eins fljótt og auðvitað. Við erum bara innilega velkomna aftur og gefum okkur nokkur ekki blögg. Góðan dag, gaman að sjá fullar sal hér á fólki. Ég heiti Lísa Pálsdóttir og ætla að reyna að hafa stjórn á þeim sem hér ætla að tala. Segir þetta mér skemmtilegt. En velkomin á málþing leiklistarskólas, leiklistarskólas sál. Það eru 50 ár síðan ég var stofnaður á síðasta ári. Óbærilega erfitt að segja þetta finnst mér. Hvernig er það að það er? 50 ár, þetta var bara einhvern veginn í gær. En alltaf fyllt manni til flesta í skólanum. Og ég veit að allir sem lögðu stund á námi í skólanum búa enn eða hafa í sínu starfi noti þess sem við lærðum þar. Bæði í fæinu og allt sem kom að reksturinn. Það er ekki margir skólar sem að bjóða nemendum upp á að nemendur ráði öllu og kannski sem við kennarar, einhver ráð einhverju. Við áttum skólan og höfðum mikla skoðanir um reksturinn. Hvað gátu til dæmis allsherjarfundir með langir? En nóg um það, hér taka til máls einmanalið um ýmsa hugvenningar um skólan og síðan pappbord með völdu fólki. Og við bjóðum fyrst velkomna hljónumannum hæstvirtan menningar og viðskiptamálaráðherra Lilju Dögg Alfreðsdóttur sem að setur málþingi. Hugsa fyrir öllu. Þetta gerir sko ekki alltaf, takk fyrir. En góðu gestir, það er mér að sjálfsögðu mikill heiður að fá að ávarpa ykkur hér, kyndilbera og aðra áhuga menn leiklistarnám. Og ég vil svona byrja á því að segja að þetta er auðvitað mjög mekk tímamót og ég er bara þó að Lísa segja sko 50 ár, vá! Það þið ég er 50 ári ár líka og hérna sem ég finnst alveg bara vá en ég er samt alveg ótrúlega ána með það einhvern veginn. Maður er alltaf að læra eitthvað nýtt og þá langaði mig svolítið að því ég veit að hér eru algjörlega frábærir aðila sem munu tala hér í dag. Þá langaði mig kannski örstutt að fara yfir mikilvægi sviðslista og sviðslista kennslu í þessu nútíma samfélagi okkar. Fyrst ætla ég örstutt að segja að það sem stendur upp úr hjá mér á mínum grunnskóla árum er að ég tók þátt í uppfæðslu sem hétur Eldfæri. Og leiklistakennari minn var á þessum tíma, Ágúst Pétursson, og við vorum 12 að vera 13 ára og þetta var alltaf loka atriði, sko, þú voru að klára barnaskólan og var að fara yfir í Gaggó. Ég var í Fellaskóla og Gaggó í Fellaskóla, það var rosalegt. Þú stóðum að labba niður tröppuna, sko, og Gaggó og það voru pönkarar og þeir reyktu. Þannig að þessi flutningur úr gagnfræðaskólanum, úr barnaskólanum yfir í Gaggó var bara svolítið stór. Og við kláruðum þetta alltaf á þessu skólaleikriti og manni fannst þú veist, það var bara, mann bara dreymdi alveg frá því maður var 6 ára og þar til að koma að þessu að fá hlutverk. Og það er svona skemmst úr því að segja að ég sérst ákvað að ég ætla að fara svona út fyrir sko íþróttakassa minn, ég var alltaf í fimmleikum, litlu meistaraflokki og tók alveg bara, ég veit ekki hvað, ég var búin að setja parka fimmleikarsýningar þarna.
En ákveð, já, heyrðu, nú ætla ég að taka þátt í þessu. Og þetta var mér mjög erfitt. Þetta reyndi á allt aðra framkomu og við vorum í leik. Hvað heitir þetta? Leiklestur. Þið verða að hjálpa mér hérna. Allt í góðu fólk. Og þetta var svo mikið metnaður í þessu að það munaði engu að við kemumst inn í rúf. Og að því hvað hann Ágúst Pétursson var magnaður leikstjóri, þá fengum við öll svo mikið út úr þessu. Hvert og eitt okkar. Og þetta er eiginlega það sem ég man mest, er akkurat þessi uppfærsla. Og ég tel að, hérna, og ég svona, maður hugsa alltaf að maður fyrir hann þetta metamálar á þeirra, ég, veist, ég vildi að við gerðum svolítið meira með þetta, vegna þess að þetta er í raun og veru sú færni eða hæfni sem gagnast fólki ekki bara út í atvinnulífinu, heldur bara í hinu daglega lífi að geta tjáð sig. Þá ætlum ég aðeins að horfa nú til framtíðar. Eitt af því sem við sjáum auðvitað með börnin okkar og barnabörn og alla, það er þessi ofboðslegi tími sem þau eru í símanum, í iPadnum eða í tölvuleikjum. Og þannig þessi samskipti eru auðvitað búin að breytast og við erum öll, ég meina á hverjum einasta degi að hugsa um þetta. En ég held að með gervigreindinni og ég er, hvað eru margir búin að fara inn á þetta hérna, OpenIA. Okay. Okay. Þið vitið hvað ég er að tala um. Þetta er rosalegt. Og ég sem sagt kem það með annað dæmi. Drengurinn minn var að fara í miðsveitarprófin. Ég er svona stundum að grínast, ég var í miðsveitarprófum í réttu. Og við erum sem sagt að undirbúa þau. Og hann segir við mig, hérna, ég segi hvert er, hérna þetta er í ensku, ég segi hvert er viðfangsefnið. Það er Rosa Parks. Og ég segi bara flott. Og þegar við bjuggum út í Ameríku, bjuggum við mitt við hliðin á Rosa Park garðinum, þannig að þetta var bara mjög viðeigandi. Og ég segi, hvernig er þetta undirbúið þig? Það er ekkert mál, ekkert mál. Svo segir hann, setur inn og ég ætla bara að nota ensku, bara please write me a short essay on Rosa Parks, 300 words. Ég bara, nei, ég stefna alltaf hættu nú. Hann segi, þetta er munnlegt próf, þetta er bara aðstofa mig. Það er skemmst úr því að segja að þau eru komin sumstaðar yfir í munnleg próf og þá erum við komin af sviðslistum og leiklistaskólum. Þetta er að fara að breyta svo hratt. Það er ekki þannig að börn muni skila núna öllu skriflu. Þau munu þurfa að tjá sig miklu meira og mæta og standa fyrir máli sínu. Munnlega. Og ég held að það sé mjög jákvætt og ég held að það sé svolítið svarið líka við því að þessi hæfni til þess að tjá sig munnlega og bara standa fyrir máli sínu sem ég tel að hafa farið svolítið dvínandi á síðustu árum að það muni koma mjög sterkt inn með þessari gervigreind og það reyni á aðra færni og þess að þið sem settu þennan skóla á lagginar fyrir 50 árum hafið þið mikla þakki fyrir þið höfðu gríðarlega áhrif á allt leiklistarlíf og sviðslistir og vil taka það fram að það er mikill gangur í sviðslistum þessa dagana. Við klárum á síðasta kjörtímabili fyrstu sviðslistalögin, við settum á laginnar sviðslista miðstöð og ef eitthvað er þá eru sviðslistir í landinu að sækja sér veðrið og það er mjög jákvætt og ég sé fullt af fleiri og nýjum tækifærum sem tengist líka ferðaþjónustu og að bara við höldum áfram að gefa í allt sem tengist sviðslistum. En það sem ég vil til segja, það sem stendur upp úr eru eldfærin, leiklistanámið, tvö gervigreindin, það þarf að hérna, þjálfa börnin okkar í þessu og þau eru að fá ný tækifæri, hvað það var það og svo bara endalaus heiður að fá að vera hér og hlakka til þess að fylgjast með dagskránni. Takk fyrir. Ég glemdi að segja þér í byrjun, sem að svona tíu myndum með á áður ég fór hérna inn. Minni slökk á farsýbanum ykkur. Ég heyrði nefnilega einn hring en það vilja að vera að tala. Endilega hring. Fyrst
fyrstur á mælindaskrá eftir ráðherra er Kári Halldór Þórsson, leikstjóri og leiklistarkennari og hann ætlar að segja frá aðdraganda stofnunar Skáldskólans. Það er ég, Páll. Sérsti. Hérna, ég á að tala aðdraganda stofnunar Skáldskólans. Aðdragandinn raunverulega það sem að gerðist 20 árin á undan. Og ég búin að vera að fara yfir það og skoða það, þannig að það sést alveg á gögnum í ráðuneytinu og úr ráðuneytinu, þjóðskjalasafninu og fjölmiðlamaðuru. Það var mikil barátta fyrir þessu sem að kannski fór ekki svo hátt 20 árin á undan. En ég núna kannski fyrst að byrja því að tala raunverulega aðdragandana að stofnuninni á skólanum, þetta tímabil, þetta sumarið þarna 72 og það eiginlega svona stutt útgáfa. Fjórir nýútskrifaði leiklistarnemar fara á fyrsta norræna leiklistarnemamótið sem hafði verið í Danmörku 3. til 8. júli 72 með, en nokkrum dögum áður, 29. júni, þá kemur í blöðunum engin leiklistaskóla næsta vetur, engin nýr leikari næstu 7 árin. Og þetta var haft eftir formann leikarafélagsins og það var birt með mynd af okkur ný útskrifuðum leiklistarnemum. Leiklistaskóli Þjóðleikhússins hafði jú starfað alveg frá 1950 og var lagður niður þarna á tilkynntum það á okkar útskrift, það var ekki fyrr. Leiklistaskóli Leikfélags Reykjavíkur hafði verið lagður niður sumarið 69. Við förum á þetta mót og við komum heim með hugmyndum að stofna samtök áhuga fólks um leiklistarnám. Við fáum ungt fólk, sandkassafólki eða leikfrumaranna til liðs við okkur við að undirbúa stofnunina og fleiri. Stofnfundu var haldin í... Þar var slökkt á mér, já. Stofnfundin var haldin í Norræna húsinu 23. júli. Sem sé, við komum heim þarna 9. júli og við keyrum þetta í gang. Það var lítill tími raunverulega til einhver svona vegna þess að ég ætla að gera þetta í sumarfríinu mínu að vinna að þessu og ég var að fara af landinu til þess að vinna í Danmörku í byrjun ágúst. Fundurum var í Norræna húsinu sunnudaginn 23. júli klukkan 3 þar sem 80 manns mættu. Allir höfðu spáði einhver myndu mæta því það var í júli og það var í sumarfríinu. Tilgangur fundarins var að stofna samtök þar sem að áhuga að þar sem að þeir sem hafa áhuga á stundarnám í leiklist svo annað fólk, annað að marka stefnu og gera starfsáætlunum hvernig haga beri baráttunum fyrir leiklistaskóla og þriðja að halda traustu sambandi við norræna leiklistarnemasambandið sem hafði verið stofnað þá í Danmörku. Fundarstjóri áréttaði að til að þetta geti orðið virk hreyfing verðum við að sameina þá hópa og einstaklinga sem að hinga til hafa unnið hvert í sínu lagi. Nýþýtt gögn frá norrænu leiklistarmótinu voru lögð fram, 54 skráðu sig í samtökin og á þáttökulista í 6 starfshópa. Valin var 5 manna framkvæmdanefnd og ákveðið að halda framhaldsstofnfund 2. ágúst. Sem var haldin í Norrænhúsinu, þar sem að starfshópandi 6 greindu frá niðurstöðum sínum, þar sem að þar kom fram sterkur vilji til að stofna skóla og það voru 2 hugmyndir sem sé heilstagsskóli eða þá kvöldskóli og fundinum var samþykkt tillaga, fundur haldin í Norrænhúsinu 2. ágúst 1972 samþykkir að stofna samtök er nefna samtök áhuga fólks um leiklistarnám, tillögu skammstöfun á nafni samtakana Sál var fagnað. Skipaðar voru 3 nefndir, laganefnd, markmiðanefnd og samræmingarnefnd, 13 mann skráði sig í samtökin á þessu fundi, stofnaðilar því 67. Næsti fundur var haldið 13. ágúst á Fríkirkjuvegi 11. Fyrir fundurinn lágu tillögur lög fyrir Sál, dagsett 10. ágúst 1972 og tillaga reglugerð leiklistaskóla, alls upp á 4 síður.
skipaðar voru fulltrúar samtaka, skipaðar var fulltrúar samtakana erlendis sem að var þá einnig fulltrúar í norrænu leiklistamöndinni. Blaðamannafundur sál 23. ágúst var haldinn og þar voru kynnt plön um að skóli myndi byrja 1. október. Leiklistaskóli sál var settur 3. október 1972, þá voru liðni 2 mánuðir frá stofnun samtakanna. Fulltrúar hinna fyrri leiklistaskóla sem höfðu verið lagði niður höfðu ekki gefið sér tíma til þáttöku í starfi sál en Fíl lýsti á aðalfundi sínum í desember 1972 stuðningi við baráttu og fundurinn lýsti yfir stuðningi sínum við baráttu hins unga fólk sem að stofnaði á síðastliðinu sumri samtök áhugfólks um leiklistarnám en samtökin komu á fót vísi að leiklistaskóla sem þau reka í vetur með miklum dugnaði. Það náttúrulega sérstæða við að þetta var þetta eina stöðningsyfirlýsingi sem kom frá Fíl. Þeir voru farnir að undirbúa annan leiklistarskóla að móti þessari starfsemi. Það vil gleymast mjög oft þegar það rætt sögu og aðdraganda aðstofnun leiklistarskóla sál og það það. Það var ekki bara það eina að þessi tveir leiklistarskólar leikhús sem það höfðu verið lagðið niður. Höfðu mjög margir barist fyrir þessu í mörg ár, þannig að það voru ekki bara þeir aðilar. Það voru búið að vera mikil starfsemi í fyrirgerða. Sál þurrkar sko. Þannig að ég ætla að leifa mér núna, þessa mínútur sem ég á eftir, aðeins að fara á hundavaði yfir sko hérna sko hver var grunnurinn að þessu hvaðan kom þetta fólk sem að raunverulega kom inn í þessi samtök þetta var fólk sem hafði stundað nám hjá leikfélagi Akureyrar í leiklistarskóla þar frá 69 til 71 það fólk kom til Reykjavíkur sumt það kom inn í sandkassahópin Það voru aðrir sem að voru í hárinu sem sé saminist, þannig eins og að jarðvegurinn væri réttur fyrir þetta. Þetta var ekki bara það að við fengum þessa hugmynd í Danmörku, heldur það að raunverulega að það var eiginlega tími til komin. Og það virtist vera, það voru ákveðin togstreita milli aðila hvernig þetta standa að þessu, í leikhúsunum og í ráðuneytinu þannig að þessi hluti voru að dragast en það þurfti grasrótarhreyfingu til þess að höggva á hnúti og það var gert það sést á því raunverulega hvað tók langan tíma að koma að þjóðleikhúslögum í gegn að það hefði raunverulega kannski tekið þann sama tíma og eins og þetta þegar að formaður leikarfélagsins segir að það jafnvel verði ekki útskrifaðir þarna voruð rétt að honum við förum út í Danmerkur að það verði ekki útskrifaðir nemendur úr leiklistarnámi fyrir sjö ár, það því 1979 og það var ekki sem sé komið í gegn að það færi neitt skóli í gang það hafði verið mikil gagnrýni á þjóðleikhúsið þegar upp úr 1960 á störf þjóðleikhússtjóra sem hafði skipað sjálfan sig skólastjóra en þjóðleikhúsráð var skólastjórn og ég verð að segja þennan tíma sem að ég var ég aldrei var við þessa skólastjórn hún sinnti okkur aldrei mjög lítið tenging við skólastjóra annað sem að var, við vorum í umhverfi þar sem að þessi langa neikvæða umræða leiklistarskóla þjóðleikhússins sem hafði byrjað upp á 1960 hafði áhrif á Við upplifðum svolítið að við værum einhvern veginn í vondum slæmum leiklistarskóla. Ég ætla alveg að viðurkenna það, það var vissulega rétt. En umræðan var þannig, það var ekki gagnrýn á leikfélagsskóla sem hafði starfa. Það voru ákveðna breytinga gerðar í kringu 1964, það var fór út í 3 ára nám í þessum skólum og annað, en það má líka sjá það í sögunni, það mjög áhugavert, hvað húsnæði skipti miklu máli.
Lindabær er tekin á leigu fyrir litla svið Þjóðleikhússins. Tjarnabíó er tekið sem sé leikfélagi fær það frá borginni til afnota og það þýtti það að það voru eiginlega sett upp nemendaleikhússar. Það sem ég ætla þá að enda á því að tala að segja að það er leikflokkur litla sviðsins í Þjóðleikhússinu 67-68 og svo litla leikfélagið. Þetta held ég að við skiptum mjög miklu máli. Og að lokum, ég var þeirra ánægja aðnjótandi, ég tók þátt í sýningu Grímu, ég tók þátt í vinnu með litla leikfélaginu og þessum aðilum, þannig ég þekkti þetta líka þegar við kom að því að stofna samtök áhuga fólks leiklistar. Takk kjærlega fyrir mig. Takk um, þá er Andorra fyrir og maður skal fyrir að reyfi upp. Hvar var maður sem var aftur fóni á hann um fund? Ég var búin að frá Lýðaskóli í Danmark og fylgta þessu leiklist þar og svo sá ég þetta og ég var hreinir þessu norræna samstarfi og Lýðaskóla formin öllu. Og ég ákvað bara að fara á hann á fund og ég sá sér nú margir sem að hafa einhvern veginn lett þar þannig. Kannski ekki mjög einbeittir. En næstur að tala hér við að Eggertsson, leikari, leikstjóri og fyrirverandi leikhússtjóri. Og yfirskriftin er ein lítil býfluga. Guð hjálpar þeim sem hjálpa sér sjálft. Heilagt stendur skrifað á blað. Guð hjálpar þeim sem hjálpa sér sjálfir. Ein lítil býfluga afsannar það. Guð hjálpar þeim sem hjálpa stað. Það var engin tilviljun að þetta var skólasöngur sál. Ein lítil býfluga sem boða samhjálp, samstöðu, sem getur byllt og velt fastmótuð valdastrúktúr og hugmyndabræði. Sviðslistarlífið á litla Íslandi sumarið 1972 var í ákaflega föstum skorðum og fáir efuðust stjórnskipunina. Tvö stofnanaleikhús réðu í raun lögum og lofum með sittport leikhússtjóran í stafni sem báðir höfðu óskorðan vald og nutu virðingar og fátt ef nokkuð gat hróflað í því. En svo kom þessi litla býfluga. Leikhúsin tvö höfðu hvort sig rétti sinn eigin leiklistaskóla sem báðir höfðu lagt niður starfsemi til að knýja á að ríkið myndi stofna leiklistaskóla í stað þeirra. Já, í stað þeirra. Það var áhersla. Á þessum biðtíma eftir að ríkið vaknaði upp og stofnaði leiklistaskóla hafði safnast upp töluvert stórhópur ungs fólk sem þráði að komast í leiklistanám. Ungt fólk sem hafði engin formleg völd, jafnvel án nokkura beinna tengsla við leiklista elítu landsins. Unglingar, jafnvel gældur. Ungt fólk frá venjulegum alþýðuheimum og ekki síst frá dreifðum byggðum landsins. Þar sem ekkert atvinnuleikhús var einu sinni starfandi. Ósvífið ungt fólk sem vissi augljóslega ekki hvað til þeirra friða heyrði. Fólk á breytingarskeiði hefur oftast þótt erfitt fólk. Það er svo óútreiknanlegt. Gældur og konur, svo dæmi sér nefnt. Fólk sem ógnar sléttu samfélagi sem á helst að vera í óhagganlegu jafnvægi, hinn mikilvægi stöðugleiki. Þetta unga fólk, þau nauðuðu og suðuðu alvöru leiklistanám, alvöru leiklistaskóla, óháðan og skapandi, framsætin, þau suðuðu og suðuðu eins og býflugur
hvert og eitt. Þið munið, ein lítil býfluga. Allar þessar litlu býflugur tóku sér saman hjáttuðu stað við að stofna skóla og reka skóla. Allt eftir sínu eigin höfði. Frábáðu sér ægivaldi ríkjandi valdhafa í leikhúsheiminum, vildu sjálfar ráða sinni tilveru, sinni framtíð. Sálskólinn var til. Eitt af grundvallar atriðunum var að hann yrði algjörlega óháður stofnanaleikhúsunum tveimur. Hann líti sínum eigin lögmálum í hvívetna. Að vera síkvík metastofnun, akademía sem myndi útskrifa listamenn til að skapa leiklist framtíðarinnar. Listamenn til framtíðar. Til þess þurfti skólinn að vera sjálfstæður og án inngripa þeirra ráðandi afla sem sáu hag sinn helstan í því sem speglaði þeirra eigin áherslur, þarfir. Og hagsmunni til skamms tíma. Sálskólanum var ekki ætlað að endur skapa fortíðina, né spegla ríkjandi ástand, ekki viðhalda óbreyttu íslensku leiklistalífi. Til þess að það tækist, þurftu allar þessar litlu býflugur að hjálpa stað og ekki veitti nú af. Því brautin var grýtt og margir steinar lagðir í veginn sem þurfti jafn óðum að ryðja úr braut. Leikhúsin tvö hafðu nú ekki lengur beint aðkengi að nemendum til að manna ýmis smærri hlutverk í sýningum sínum. En það hafði verið allstiða í leiklistaskólum betja leikhúsana meðan þeir störfuðu. Það stundur svo mikið að því að formlega námið í skólanum var oft bara 23 klukkustundir á dag, milli klukkan 16 og 19, það að segja þegar að leikhæfingum leikhúsana var lokið og áður en sýningar hófust. Þetta var eins konar starfsnám í þessum tíma 20 ára skólu og allur gangur á hvaða nemendur fengu í raun bitastæðverkefni í leikhúsinu sem í raun réði lögum og lofum þeirra leiklistar uppeldi. Sumir fengu jafnvel aðalhlutverk á námstímanum, meðan aðrir urðu að sætta sig við smelti, varðmaður með spjót aftarlega á sviði. Það að sálskólinn braut sig frá þessari hefð í stofnana uppeldi kallaði á afar sterk viðbrögð þeirra sem stjórnuðu leikhúsunum og höfðu í raun haldið á fjöretti hvers leiklistarnema í sínum höndum, fram á þessu. Nú réðu þeir engu. Það var að myndast fólk í leiklist sem ætluðu sér að kanna, rannsaka, brjóta til mergjar, þróa, prófa, mistakast, reyna aftur, takast, endurskoða, upplifa, uppvötva, allt án þeirra aðkomu. Eftir nú með það, þessir unglingar stofnuðu skóla með opnar dyr og enga dyraverði. Það voru engin inntökupróf. Fólk bara gekk inn opnar dyr. Miklar kröfur voru gerðar aftur á móti ástundun og mætingu. Þeir sem ekki gafu gefið sig alla aðnáminu heldust úr lestinni. Dyr stóðu þeim opnar. Þeir peldu sig sjálfa úr skólanum og gengu aftur burt út opnar dyrnar. Það þurfti nefnilega ein arðan brota vilja til að halda áfram að vera í sál. Eitt af meginmarkmiðunum var að reka 4 ára skóla, þar sem 3 ár voru leiklistamenntuninni sjálf og loka ári nemendaleikhús, með 3 uppfærslur fullgildra leiksýninga, þar sem nemendurnir bæru ábyrgð á rekstri og allri framkvæmd.
bæði listrænni og verklegri, frá upphafi til enda. Það tókst og var ein helsta skrautfjöðurinn í arfleið sálskólans. Afar mikilvægt nám í sjálfstæðri listsköpun og framkvæmd, sem því miður hefur nú verið lagt af í listháskólan. Annað megin markmið var að í skólan yrðu nokkrar námsbrautir í sviðslistum. Fyrir utan leikaranám átti einnig að verða fullgilt nám í leikstjórn og einnig leikmynda og búningahönnun. Það var ekki. Því miður og er enn ekki orðið í listháskólanum, en þó hefur sviðshöfundabrautin þar á síðari árum eiginlega orðið hluti á þeirri framtíða sín sem við áttum þarna fyrir 50 árum. Stofnanadrottningin í leiklistar Bíkúpu Íslands var að missa stjórn á öllu, missa völdi. Litlu bíflugurnar höfðu tekið sig saman, hjálpast að við að finna sér betri húsbónda, sitt eigið líf í framtíðar leiklistar veröldinni. Þetta var bylting. Og auðvitað urðu hörð viðbrögð frá þeim sem manir voru að hafa tögli og haldirnar. Já, þetta var ekki auðvelt. Þetta var eilíft stríð upp á hvern einasta dag. Við sem vorum í fyrsta árgangnum tókum stærstu höggin og háðum stærstu orustunnar við að fá að halda sálskólanum á lífi og það tók sinn toll. Ótrúlega mikil vinna, tími, tauga álag fór við þessa baráttu. Það voru ósigrar og það voru líka sætir sigrar. En við lærðum líka margt. Kannski minna í leiklist, en við urðum kannski ekki bestu leikarar í heimi fyrir vikið. En við lærðum ýmislegt, annað nýtsamt. Við lærðum að greina, við lærðum um kerfið, við lærðum á lýðræðið, við lærðum um lagasetningar, lobbyisma, rekstur listastofnana, verkefnastjórn, að takast á hugmyndafræði, heimspeki, rökfræði, valdastyrtingu, ríkisvaldið, stéttastyrtingu, gamla Ísland og hvað gæti orðið til nýja Ísland. En síðast en ekki síst, þá lærðum við að við getum sjálf ráðið okkar framtíð, sem við getum skapað okkur sjálf. Við lærðum að trúa á að það væri hægt að vera ein lítil bíblur sem þorir að standa gegn hinu viðtekna. Ein lítil bíblur sem segir og afsannar leið lögmálið, Guð hjálpar þeim sem hjálpast að. Munið alltaf, ein lítil bíblur. Við skulum heyra kór sálara syngja skólasöngin að hjálpast að, sem hljóðritaður var fyrir plötu spilverstjóðana Götur skó, en spilverstmaðurinn Valgeir Guðjónsson samdi lagið. Og ég vona allir taki undir sem kunna lagið. Nú bera það. Hvað gerir það? Já. Hvað er þetta? Annars neðustum til að syngja þetta á hún undirleiks. Og á hún kós. Já. Þetta kemur. Þetta smáð. Þetta verður orður leikar. Þú Heila stendur skrifað á blað Guð hjálpar þeim sem hjálpa sér sjálfi Ein lítil býfluga afsannar það Guð hjálpar þeim sem hjálpa stað
Íslands þegar hann lóksins var stofnaður og hann var ekki mikið kennismæður á Þorgeir, elsku Þorgeir en kenndi okkur margt og þá hafa hann skrifað yfir umsóknarblaðið sem hann átti að fylla út hverju menntunin væri og annað hafði einu sinni bílbrú en löngurblaði sagt Næst tekur til máls Ingibjörg Sólrún Gísladóttir fyrir að til borgarstjóri og ráðherra Falleg perla úr minningasafni. Komiði sæl og gaman að vera hér með ykkur. Ég er ein lítil býfluga, það var ein lítil býfluga í sálskólanum fyrir margt löngu, 50 árum síðan. En það vildi þannig til að haustið 1971 Þá kynntist ég ævintýraheimi leikhússins þegar ég fekk vinnu við að sjá leikmuni í hárinu. Ég hafði alltaf haft áhuga leiklist og tók meðal annars þátt í leikhóp sem var starfræktur í menntaskólanum við Tjörnina og Kári Halldór þjálfari. Þannig að það rak heldur betur á fjörum mínar að fá vinnu við hárið. Sú vinna fékk eins og að skjóta nefndi þegar Glaumbær brann í desember 1971. Og sýningum á hárinu var hægt. Þetta var engu að síður mikil upplifun fyrir 16 ára menntaskólastelpu og ég ákvað að setja stefnuna á leiklist. Það var hins vegar ekki mögðu um Garða Gresja því hvergi var hægt að læra leiklist á Íslandi á þeim tíma eins og hér hefur komið fram. Vorið og sumari 1972 komst ég svo einn kynni við hóp sem einsetti sér að vinna á stofnun leiklistarskóla á Íslandi og ef menntakerfið og stofnanaleikhúsin tæk ekki við sér, ætluðu þau bara að gera þetta sjálf. Ég hreifst af þessu frumkvæði og fór að starfa með hópnum að stofnun samtaka áhuga fólks um leiklistarskóla og þegar sálskólinn tók til starfa í kjallaranum að Fríkirkjuvegi 11. Haustið 1972 ákvað ég að vera með þó ég væri þá að byrja í þriðja bekk í mentó og eftir tvo vetur eftir í stúdentspróf. Og það var því að tala um gelgjuna, þetta var auðvitað bara gelgja. Þegar mjög mörgum sem að þarna voru á ferðinni. En flestir sem tóku þátt í skólanum fyrsta ári voru annarkvort í vinnu eða námi og þar að leiðandi fóru námið í skólanum aðalega fram seinnipartags og helgar og þess vegna gat ég verið með þó að þetta væri sannarlega nokkuð stíft prógram. Þáttakan í sálskólanum opnaði mér algerlega nýja sýn og ég kynntist menningarkima og merkilegu fólki sem ég hefði ella ekki haft neitt aðgang að. Hildi Helgason kenndi framsöfn sem ég fullir það ég hefði búið að allar götu síðan. Helga Kjarvar kenndi okkur að treysta okkur sjálfum og öðru fólki í spuna og traustæfingum. Þórhildur Þorleifsdóttir, Kas Ólétt af Sólvegu, gaf engan afslátt og sýndi mig fram á að konur þurfi ekki að láta barneignir stoppa sig. Og Þorgeir Þorgeirsson, sem hefur minnst á hér, hann opnaði heim bókmenntana fyrir mér í þessum skóla. Hann opnaðist ekki fyrir mér í menntaskóla, hann opnaðist til mér þarna. Ég gleymi aldrei yfirferð Þorgeirs á Grettissögu, sem að sagði að væri fyrsta kvikmyndahandrit íslenskra bókmennta. Samt hefur ennþá enginn tekið sér fyrir hendur og kvikmynda á Grettissögu. Þegar leiðu voru 1973 sá ég að það gæti ekki gengið upp að vera í tvöföldu námi. Ég yrði að velja annarkvort menntaskólan
eða leiklistaskólann og ég valdi að klára stúdentsprófið og í raun valdi ég það vegna þess að ég hefði valdið foreldrar mínum svo óskaplega miklum vonbrigðum ef ég hef ekki klárað menntaskólann. Þannig í rauninni var það kannski þeirra val fremur en mitt að ég hélt áfram menntaskóla en ekki leiklistaskólann. Veturinn minn í sál var engu að síður mjög lærdómsríkur og er ein af þessum perlum úr minningasafninu sem ég svo stolt að eiga og taka fram og skoða svona af og til. Fólkið sem stofnaði sál var ungt hugsjónafólk sem kom úr ýmsum áttum en lét tregðu kerfisins ekki stöðva sig heldur ákvað að skapa sjálft þann farveg sem svo sárlega vantaði til að geti fengið að sinna því sem hugur þess stóð til. Ég var bráðung þegar þetta var og vera mín í sál mótaði ekki framfæðar. Ég nokkuð samfæðum að þetta frumkvæði hefði orðið mér hvati síðar á lífsleiðinni til að láta hindranir kerfisins ekki stöðfa mig, heldur skapa ný form og ný samtök þegar einn gömlu svar ekki lengur kalli tímas. Og eftir á hyggja, þá er ég bara nokkuð samfæðum að lýðræðisugmyndi sál hafi haft dálítið mikið að segja og fyllt mér inn bæði kvennaframboð og Reykjavíkurlista. Ég veit ekki hvort þetta eru bein áhrif frá sálskólanum eða hvort við erum angi af sömu hreyfingu, en það er sannarlega mjög mikil samhljómur í öllu því sem við vorum að hugsa og segja í kvennaframboði og svo Reykjavíkurlista og í sálskólanum og ég þakka fyrir mig og það uppbyrdi sem fekk í skólanum. Já, það er gaman að þessu. Ég sko ekki gaman að heyra þess að sögum. Það er bara fólk gerðið í snittina sem maður eru aldrei að hugsa út í. En næst á mælindaskrá hér er nú einn af sálnefnendu sem útskrifast úr fyrsta árgangi Ása Helga Proppi Ragnarsdóttir aðjúnt emeritus með HÍ og þetta er dagur í lífi sálara. Gjörðu svo vel. Er það þið eru bara, þið verður að standa úr. Já, mikið er það. Já, þú kemur að það bara. Er það dóttur? Nei, barnabarni. Barnabarni? Það er að segja það. Barnabarni hennar Ásu er með í þessu kvælti hennar. Það er ekki lagt lítið á sig fyrir þetta. Guði mín almáttur. Jesus minn, ég var allt og sein. Ó. Shit. Níels minn, kom deskan skóli. Níels. Níels minn, vakna elskan. Þú maður tvo kók og pöfs. Við erum alls og sein. Baba. Kom deskan. Hverju vaktir upp ekki fyrr? Ég átti eftir að tala við grímubúningin fyrir grímuballið hjá Hermanni Ragnars, það er í dag. Í dag? Og allir verða að vera í búning. Oh my god. Já, sko, ég var búin að tala við pabba þinn. Hann keyrir þig og ég sæki þig. Það er ekki fínt. Takk. Í hvaða búning á ég eiginlega að vera? Nú. Hvað segir maður bara við klippum eitt lak hjá mér, setjum gat hérna og svo setjum þeir yfir og þú ert draugur. Mamma, ég var draugur í fyrra. Hey, veita, þú hefur þetta bara svona. Svo þetta bara ber á ofan og í stuttbuxum og svo ferðu í hérna boxans, annars sem hún fjöxt hana í jólagjöf, manstu? Og þá ertu boxari, duttur í djúð. Og svo setur bara svona hérna glóður auga, svona fjólublátt hérna og svona alls konar hérna plástra út um allt. En það ekki ja. Samt bókum og plástra, nei, bara venjulega. Það er alltaf betra en að vera draugur. Já, þá ertu aftur. Bara boxari. En það ekki, drífðu þig nú. Það mamma mín, mamma. Ertu kyssa mig almennlega? Það er gott í skólanum. Bye bye. Árið 1942. Nei, 44. Og ég er í sálskólan. Við erum að reka skóla.
Ég á tvö börn, þennan, Níels og svo ég eitt unga benn. Býtu, hvað var ég eiginlega að pæla? Þetta er Trausti. Hann er bara nýfættur. Það sést árið 1974. Mamma, þetta er ég. Heyrðu, mamma, nei, hann er farinn í skólan. Já, hann fékk sér auðvitað morgunmat, mamma. Heyrðu, gæ, mamma, já, já, hann fékk kjötbólur í gær. Valdi það sjálfur. Heyrðu, mamma, gætu. Mamma, hann borðar hollan mat, mamma. Að gætist þú nokkuð passa drengin í kvöld og mega þeir vera hjá þér? Nei, hann er að vinna og vinnur all kvöld. Nei, nei mamma, ég get það ekki neitt. Þetta er skildu mæting. Það á að mæta á alla allsherjafundi. Mamma mín, gerðu það, elskan. Ha, allt í fín, takk, takk, takk. Þú ert alltaf best. Já. Ó, já, við þykjum það. Klukkan hvað er að koma? Hvað er í matinn? Komum, bless, bless. Jesús mín, ég færði að dríja mig. Ég hef svo ekki nema að setja varlitinn. Vint. Hvað er í dag? Fyrsti tími. Tónfræði. Anna tími. Íslensk leikritin að saga. Þórólfur Helgason. Geðveikt. Leikum við hjá Þórhildi hádeginu sko. Ég verð bara að vera alveg tilbúin í það. Og svo er það leiktúrkun hjá Bjarnar Steingríms Gísl. Geðveikt. Þetta er ekki með það allt í hún. Ég bara. Þegar í. Við kom, þá var engin tími til að spjalla. Byrjaði bara strax allt. Tónfræði. Er þetta ekki áttundapart snóta? Áttundapart. Yes! Ég er ekki kokið í tónfræði. En það var rétt hjá mér. Frábært. Já. Hvað er svo næsta tíma? Leikritasaga. Já, flott! Þorvar Helgason. Hei, krakkar. Þorvar Helgason er veikur. Ha? Er hann veikur? Já. Æi, það var ekki gott. Ég var búin að hlakka svo til að heyra hennan franska leiklistar Paul. Klott. Heitar hann ekki Paul? Klottels? Klottels, já. Já, flott. Æi, heyrðu, bara fund. Þurfum að ræta. Nei, fyrst verður ég að hringi Magnús Torra. Sláðu þeirra. Já, góðan daginn. Ég heiti Ása Helga Ragnarsdóttir. Já, ég ætlaði panta tíma hjá Magnúsi Torfa. Já, næsta miðvikudag. Já, já, já. Ása Helga Ragnarsdóttir. Já, fyrir sár. Já, já, þú kannast við það. Allt í lagi hérna. Hérna, næsta miðvikudag. Já, hann veit af því. Já, takk hérlega fyrir. Já, bless, bless. Krakka, við verðum eiginlega að hafa fund núna. Þurfum að ræða kennslu, sko, það vorum í mér. Það er alls fundur í kvöld. Getum við ekki rætt þetta allt þá? Jú, ég var ekki það svo sem. Já. Eða kannski að fara til bakarí? Já, til ég. Og við fórum út í bakarí og við fengum okkur brauðið og allt saman. Er hvað næst? Bein í bakið! Ása! Já? Bein í bakið! Já? Rétt á húsir! Já, já. Ég sagði bein! Hvað? Takk fyrir tíma. Það voru það Bjarni Drífa.
erum hún alltaf sein. Ása, á svið. Hætti, Siggi, Ellen, Anna, er ekki aldrei komin í búning? Jú. Ása, onsjörin byrjar? Já, fínt. Varstu ekki örugglega búin að æfa söngin í gærkvöldi? Já, sko, ég sofnaði klukkan 10 með eldri stráknum. Ása, engar afsakanir takk fyrir. Nei, veistu að ég kann þetta allt, Bjarni. Já, sýndu mér það þá. Já. Upp á svið og við byrjum og taka! Já. Sá að dagur er loksins búinn. Ég þurfti að fara að sækja litla krílið. Og náttúrulega hinn á hérna grímuballið. Mamma! Ég vann fyrstu verðlaun! Ha? Erstu fyrstu verðlaun? Já, Hermann sagði bara að búningur hafði bara verið nokkuð frumlegur. Nú, og dásilvur strákurinn minn. Þú ert æði. Ha? Ég veit það. Lá, heyrðu, ég fer hann til ömmu í mat í kvöld. Það er alls erja hundur. Já, það er bara svolítið. Amma verður örugglega með eitthvað gott að borða. Það sýnir verðlaunin. Já, þú voru að gera það. Fínt og svo fórum við og borðum hjá mömmu og ég skildi alltaf drengina eftir. Ekki fyrsta sinn. Og svo kom allsherjafundur. Og allsherjafundurum var svona. Ég var fundarstjóri seinast. Ég verð ekki núna. Má ég kannski komast á mælendaskrá? Ég þarf að ræða aðeins Magnús Torfa og ég átti víst að sjá um fjölmiðlan og ýmislegt annað. Já. Nú, svo var alls er ég að fundi búinn um 11 leitið. Og þá fór ég til mömmu að sækja 2 drengi. Sem steinsváfu og þeir sváfu alla leiðina heim og líka því ég barð á inn heppin. En hvað gerist þá? Þá átti ég eftir 1 eða 2 tíma að ganga frá, taka til fötin fyrir daginn eftir og allt þetta og setja í þvottavél og í þurrkarann. Allaði klukkan hefði verið svona 2:30 eins og vanalega þegar ég komst í rúmið. Þannig var einn dagur í lífi sálar. Þá langar mig til að segja ykkur litla sæta sögu. Bestu röddir mín eða á ég fara hérna? Það var nefnilega þannig að þegar við vorum búin með leiklistarskóla sál þá ákvaðum við að fara á leiklistarfestival. Að því að við gátum bara ekki skýli við hvort annað. Og við fórum til Belgrad. Og af því að við áttum enga peninga, þá tókum við alveg lest í gegnum öll löndin niður til Belgrad. En ég hafði farið aðeins og undan bara með fjölskyldin aðeins að hvíla mig. Þannig að ég kom og undan þeim á farfugraheimilið og beið. Og ég kom að það einhvern tíðan um morguninn og svo beið ég. Og ég beið og endanum er ég komin hann í móttökuna á þessum að hérna allir koma og beið þar, stóð við borðið og svo settist ég einhvern sófa og seig bara alltaf lengra niður þarna. Svo bara um 9 leitið, þá kom skeyti. Mikið var ég fegin, en kannski ekki eins fegin þegar ég las skeytið. Það var svona. Erum í fangelsi, hafði ekki áhyggjur. Þá höfðu þau lent í fangelsi, þau höfðu gleymt einu, nei það var einhver sem að sagði þeim villust til, þau höfðu gleymt einu vísa og lent í fangelsi einu landinu og komin alltaf ekki til daginn eftir. Ég sé mest þetta hafi ekki gilt þetta skeyti. En þau komin daginn eftir, hress og kát, og það hafði síðan alltaf verið mér til ánægju og gleði og ég þakka hvern dag fyrir að eiga þessa skólafélaga. Takk fyrir mig. Já, Helga.
pakka. Og sagan um fangelsið er Dagson. Það átti ekki meiri pening til að segja allt hitt. Já, gott þó. Það eru fleiri sem hægt að tala hér, nokkrir eftir. Og við erum sem að heilsa upp á Bjarna Ingvarsson sem er skólabróðin minni, eða bekkjabróðin minni, hlæði sig. Leikari og náðning og notagildi er hans yfirskrift. Það er svo vel gert. Já, komið sæl. Það er námið og notagildið. Það þarf ansi margar námsgreinar og ansi margar kennara til að undirbúa leiklistarnema undir það að verða professional leikari. Ég held að fjöldi námsgreinarna hafi verið á bilinu 15-20 og álíka margi kennarar. Námsgreinarnar þar voru leiklistarsaga, leiktúlkun, líkansþjálfun, raddbeiting, taltækni, framsögn, greining, almenn leiklistarsaga, tónfræði, tónlistarsaga, söngur, hópefli, spuni, leiktækni, útvarpsleikur, skilningar, dans, að með nú ett. Námskeiði, leikmynda, teiknun, leiklýsingu og þörðun og fleira. Þið sjáu þetta var ekkert grín. Þetta var orðið dauðans alvara. Ég held að ég hefði notað allar þessar greinar einhvern tímann sem var ekki skilmingan og ekki menúettin. Að byrja í leiklistarnámi, það er dálítið svona eins og að vera í endurhæfingu eftir mjög alvarlegt slys. Sko, maður þarf að læra svo ótrúlega mikið upp og nýtt. Maður þarf til dæmis að læra að tala og maður þarf að læra að anda og maður þarf að læra að hreyfa sig og læra að vinna í hópi og svona ekki lengi telja. Maður er bara að tala skýrt og læra að tala skýrt til þess að náir nú alveg aftur og aftast að bekk og maður þarf líka að, já, að svona ná andanum þannig að maður er ekki loftlaus á meiri leiksýningu. Það var nú sagt til næsta bæðið en það gerist. Æfingarna sem voru notaðir í þessu skýni voru fjölbreyttar. Við spreyttum okkur að segja setningar sem voru svona erfiðar og við sögðum það svona aftur og aftur og eins svona fjölbreytt eins og mögulegt var. Til dæmis sögðum við oft hnóður í norðri verður að veðri nótt síðarverði. Munið þetta þessu? Og Þorsteinn þorskabítur, hann þraukaði lengi við þrotlausar þorskveiðar undir þrýdrengum í þurki og víðri. Það þurfti sko heldur betur að hafa góðan anda hann. Og svo var það setning sem ég varst afskaplega erfið, það var ég kom við hjá nýrði, niðri á norðfirði, niðri. Það lafðist verulega fyrir mér, ég er búin að ná þess að núna, ég er búin að segja þetta mörg hundruð sér í gegnum tíðina. Og sko, æfingarnar, þar að segja, spunaæfingarnar, þær voru mjög fyrirferðarmiklar, eðlilega. Og hérna, svo var líka líkansþjálfunina, hún var mjög mikið notuð, eins og gengur og gerist. Vegna þess að sko leikari, hann þarf að bregða sér í allra kvikinda líki og þá var eins gott að vera í góðu formi. Ég til dæmis var komin í svo óbúðslega gott form að ég var fenginn ásamt skólabróður mínum og tveimur ballerínum úr íslenska dansflokknum til þess að dansa ballettinn á Laugardalsvelli. Já, þetta er alveg dagsatt. Þetta var, skal við segja ykkur, fyrir landsleiki knattspyrnu. Kennarar sem voru fengnir til þess að kenna okkur, þeir voru algjörlega frábærir, ég tekur þetta bara mjög skýrt fram. Sumir þeirra, þeir miðlu okkur náttúrulega mjög djúpri og mikilli reynslu og aðrir komu með þess splunkun í að hugmyndir beint frá útlöndum. Sko, námið í sálskólanum, þetta er merkilegt, það er svona þetta er allt öðruvísi en námi í öðrum skólum, sko námi það einhvern veginn svona, það er svona síjaðist inn í mann einhvern veginn, það síjað maður einhvern veginn, það má verið ekki að læra eitthvað svona formúlur og svoleiðis vesinn, þetta er svona síjaðasta svolítið inn í mann, þetta var svona
Það var svona eins og sálarsál við hlýðum á sálinni sem maður hafði haft. Það hafði hann að vísa áfram líka, þá var það ekki alveg við hana. En það var svo gott að hafa þessa sál. Svo hefur hún dúkkað upp svona alltaf öðru koru, svona síðar á lífsleginni þegar á hefur þurft að halda. Nú, þrátt fyrir að námsgreinarnar hafa verið margar sem boðað eru upp á, það hef ég gjarnan vilja bæta fleiri greinu við. Ég get til dæmis séð fyrir mér svona heimspekikurs, það sem er mjög gott, og svo nám í markaðsetningu leikara. Sko það þýðir nefnilega ekki að vera útlagður leikari og kunna sér ekki að koma sér á framfæri. Ég sé líka fyrir mér að það hefur verið hægt að hafa þessa grein verklega, láta nemendan til dæmis landa hlutverk upp á eigin spýtur, og ekki nóg með það, það hefur verið að gefa mér sér einhvernu fyrir þetta. Ef maður hefði vandað til dæmis aðalhlutverk í Þjóðleikhúsinu þá hefði það kannski verið svona 10 stig og ef maður hefði vandað svona mjög litlu hlutverki í atvinnuleikhúsinu þá hefði það kannski verið 5 stig og svo bara allt á milli. Og þetta nám hefði verið alveg grá upplagt að hafa bara á sko, nemandaleikhúsveitrinu vegna þess að það hefði allir verið konum með hlutverk, þetta er útskrift. Þetta er briljant hugmynd. Nemandaleikhúsið var síðasta ári í skólanum, það var í Lindabey, við Lindagötu eins og komið við fram. Það rákuðu nemendurnir alvöru leikhús, ákvöðum hvaða verkið er sýnt, réðum leikstjóra, leikmynda teiknara og fleiri og unnum sýningarnar alveg frá A til Ö. Nú, þá er ég að koma að því hvernig þetta nám nýttist og þá eiginlega tók ég hann Pálinn í hæðina að fara bara með ykkur í smá ferðalag, svona 45 ára ferðalag, en ég ætla bara að vera 6 mínútur með þetta. Og þá er það bara ferðalag í vitt, þessi 45 ár. Þegar alvaran tók við eftir útskrift var ekki mörgu að velja fyrir allan þennan mann auð sem strengdi út úr skólanum. Atvinnuleikhúsin nánast lokuð fyrir nýju fólki og hugtakið skapandi greinar ekki verið fundið upp. En sálar degi ekki ráðum sér, fengu alþýðuleikhúsi til þess að hefja starfsemi sunnan eiða og málið var leyst. Stór hópur leikhúsfólks slóst í hópinn og úr var ótrúlega blanda af öflu og fólki sem kunni ýmislegt í leikhúsrekstri. Stór merkilegt framtak. Fyrst var starfsemi í Lindabæ, ef við vorum nú fljóta að sprengja það hús utan á okkur, og það var eins og fyrirtæginn fundu bara stærra húsnæði, gamla bragga sem hýst þarði Hafnarbíó, átt að vísa rífan en hafa hann ekki til að stoppa hópinn. Útbyggum við 70-80 fermetra leiksvið og salurinn tók 300 manns í sæti. Fjölbreytni námsins í sálskólanum kom að góður notum við þetta verkefni. Þarna fékk ég frábært tækifæri til að nýta menntun mína, lék alveg í fjölda leiksýninga, vann við leikmyndagerð, lýsingu og ýmislegt annað. Og eftir nokkur ár kom svo smá hikst í starfsemi leikhússins, þá réði mig sem leikara hjá leikfélagi Akureyrar og leikfæri nokkrum sýningum. Þegar ég flutti svo síður suður aftur, þá leik ég fyrst í nokkrum sýningum hjá Alþýðuleikhúsinu og fór svo að leika hjá leikhóp sem hétti Revíuleikhúsinu. Og þar leik ég í nokkrum sýningum. Við leikum í Hafnarfjarðarbíó, í Austurbæjarbíó, í Gamla bíó, í Broddi og Mjótt. Allt nokkuð stór hús, en í minningunni það var alltaf sneisa fullt af hólki. Markasetningin var greinlega alveg mjög góðu leið. Árið 1990 hófum við þrír atvinnuleikara rekstur möguleikhúsins. Það var atvinnuleikhús sem sérhæfði sig fyrst og fremst í leiksýningum fyrir börn og úlinga. Við byggum upp aðstöð í húsnæði við hlann. Í þessu húsnæði hafði verið reykt bílaverkstæði. Það þurfti mikið að gera til að væri að reka leikhús í húsnæðinu og þá kom nú reynslan úr sálskólanum og alþýðu leikhúsinu í góðar notur. Möguleikhúsi sýndi í langflestum tilvikum ný íslensk leikverk. Margir höfundar, leikstjórar, leikarar, leikmyndateknarar og höfundartónlistar störfuðu hjá leikhúsinu í gegnum tíðina og allt atvinnufólk hver á hvaða sviði. Möguleikhúsi var að stórum hluta ferðaleikhús, við sýndum í skólum, félagsheimilum og bara alls þar sem að fólk vildi fá okkur.
Við frumsýndum flestar okkar sýningar í húsnæði leikhússins við þeim og höfðum þar einnig sýningar eins og aðsók leiði. Sviðið var 60 fermetrar salur tók 100 manns í sæti. Á sumrin voru alltaf boðið upp á leiklistar námskeið fyrir börn og voru þeir námskeið mjög vel sótt. Ég starfaði í 18 ár í möguleikhúsinu, mér til mikillar ánægju og þar vann maður með fjölda frábæra listamanna. Ég hef gegnum tíðina starfað töluvert mikið með áhuga leikfélögum, bæði haldið námskeið og leikstýrt. Leikfélagið Hugleikur fékk mig til að vera með námskeið og leikstýra hjá félaginu, svona það leitist þegar það var að hefja starfsemi, og leikstýri ég nokkrum sýningum hjá þeim fyrstu árin sem þau starfuðu. Leikfélagið Snúður og Snælta, leikfélagið Eldri borgari í Reykjavík og nágrinni, fékk mig til að halda námskeið og leikstýra hjá félaginu, og leikstýrið ég það til 20 leiksýningum í þau 25 ár sem ég starfaði með þeim. Leikararnir voru aldrin 65 til 90 ára, ótrúlega öflugt fólk, lífsreynt og reynslu mikið. Ég leikstýrið nokkur leiksýningum hjá leiklistarfélagi Seltjarnarnes og ýmsum öðrum áhuga leikfélagum. Ég hef leikið nokkur bíómyndum, útvarpsleikrum, leikritum, sjónvarpsþáttum, og svo leik ég líka ýmsa jólasveina, í hálfa öld. Ég held að námið hafi bara nýst mér nokkuð vel þegar á heildina er lítið. Ég hef unnið við flest það sem þarf að gera í leikhúsi. Ég hef líka unnið ýmis störf ótengd leikhúsi og ég er ekki frá því að námið í sálskólanum hafi einnig nýst í þeim tilfellum. Og ég reikna með að aðrir sálarar hafi sömu sögu að segja. Sá hópur sem hóf nám í sálskólanum og útskrifaðist var ekki mjög stór, það til 30 manns. Þessir fyrrum nemendur skólans hafi komið víða við og okkar hópi hafi komið leikarar sem hafa verið með fremstu leikara þjóðarinnar í áratugi. Verið leikhússtjórar, leikstjórar, stofna leikhús, leikið í leikhúsum, bíómyndum, sjónvarpi, útvarpi og unnið við tæknistjórn í leikhúsi, kennslu, ljósmyndun, verið í veitingarekstri, stjórnað menningarmiðstöðum, skrifað bækur, staði fyrir leiklistarnámskeiðum, starfað hjá Ríkisútvarpinu, svo eitthvað sé nefnt. Nemendur sálskólans hafa komið víða við og gert garðin frægan á ýmsum sviðum þjóðlífsins. Lækkið! Við erum eitthvað frekja sem þetta ég og Ragnar Ragnar sem erum við svona spjöld 5 minútur eftir, 3 minútur eftir og þessi Taka ekki eftir, alltaf bara áfram Þetta lærðum við í sálskólanum Hald okkur við eftir og gefa stendur Næst tekur til máls hér, held ég, það sé rétt hjá mér, rétt er í röð, í dag, Þorleifur Hauksson og hann er fulltrúi sálari kennara, undursamlegt ævintýri. Kæru sálfélagar, væri gestir. Það vill svo til að ég hafði nánast á upphæfi veður af því undursamlega ævintýri sem sálskólinn var, þó að ég byrjaði ekki að kenna þar fyrir en á síðasta skólaárinu. Í minningunni tengi ég það fyrst vitnisburði Þorgeirs Þorgeirssonar. Þetta var ljúfmenni Þorgeir sem ég hafði kynst í sambandi við okkur upplestarverkefni Bjútarfi á háskólaárum mínum. Ég var einviða stúdent, Það liðu 10 ár frá stúdentsprófi þá til ég útskrifaðist úr íslensku deildinni. Fyrir hluta námstímans vann ég ýmislegt annað, bóksölu, símavinnu, útvarpsþætti, forfallakennslu hér og þar, fyrir hluta alls konar sumarstörf á sjó og landi og upp á fjöllum. Þetta var fyrir tíma lána sig á íslenska námstíma. En síðustu árin vann ég á Öfnastofnun við loka verkefni sem var sérhæft og tímafrægt. Eftir lokapróf fór ég í framhaldsnám til Oxford til að víkka sjóndeildarhringinn og fá loft í lungun. Það var viðburðaríkt ár sem í hönd fór.
Meðal annars var ég svo heppinn að hitta hreinni tilvíðun Arnar Jónsson og Þóriti Þorleifsdóttur sem dvöldu þessa myndir í London. Það var þeim að þakka að ég sá nokkra af flottustu leiksýningum sem voru fjölónum á þessum tíma. Og í félagi Jónínu Ólafsdóttur leikonu og hennar mann David Scott véluðu þau mig til að hlýða leikriti Cockadoodle Dandy eftir Sean O'Casey til að sýna hjá leikfélagi Akureyrar. Þetta er dásamlegt leikrit sem er stefnt gegn íhaldsseminni á Írlandi í samtíma skáldsins og boðar æslafulla byltingu gegn feðraveldi, bælingu, þröngsýni og smáborgarskap. Mátulegt fyrir Akureyringa. Í upphafi árs 1974 á 13. var leikriti frumsýnt hjá leikfélagi Akureyrar undir nafnið Haninn Háttbrúði. Þetta var ógleymanleg sýning. David var leikstjóri, hin þrjú, Arnar, Þórhildur og Jónína, fóru á kostum í leik ásamt einvalaliði heimamanna. Þarna steig Guðmundur Ólafsson sín fyrstu skref á leiksviði og söng í fyrsta sinn á fjólunni. Nú, en sem svo þarna var ég farin að kenna íslenska bókmenntir við Háskóla Íslands en var um leið opinn fyrir öðrum verkefnum. Og þetta sumar, 1974, var mér boðið að taka mig kennslu í framsögn og ljóðalestri á þriðja ári háskólans fyrir fyrsta og annars árs nemendur. Og að minnugur umvæla Þorgeirs, þá sló ég til. Og ég var ekki fyrir vonbrigðum. Ég hreif strax af andanum í nemenduhópnum, eindrægni, vináttu, lifandi áhuga og sameiginlegum sköpunarkrafti. Á þessum tíma þegar út róttækt fólk skipaði sér í fjandsamlegar fylkingar út frá mismunandi pólitískri bókstafstrú, var frábært að ganga inn í þennan samhenta kærleiksríka hóp þar sem til að mynda allar ákvarðinu voru teknar á allsherja fundum, eins og fram hefur komið, að því tilskipta allir væri sammála. Einhverstaðar hef ég skrifað hjá mér eftirfarandi einkunnurorðs háskólans samhjálp og samvinna í stað samkeppni, virkt lýðræði í stað valdboðs af ofan. Á mínum kennaraferli er þetta skólaárið svo ánægjulegasti tími sem ég hef lifað. Hins vegar hef ég átt mjög erfitt með að rifja upp einstök atvik þessu til sönnunar eftir svo langan tíma. Þannig ég var næstum búin að afbúða mig úr þessum ræðastól vegna minnisleysis. En það breyttist fyrir tilverkna Sigríðar Jónsdóttur hjá Leikminjasafninu sem gaf sér góðan tíma til að fara með mér yfir gögn sálskólans og ekki síst Hönnu Maríu Karlsdóttur, einnar úr þessum undursamlega hópi. Hanna Maríu hefur haldið til haga og afhent Leikminjasafninu ýmis persónlega frá veru sinni skólanum sem er ómetanleg. Til dæmis glósublöð í sambandi við krefjandi verkefni sem hún hefur valið sér í ljóðalestri. Og þetta blað. Já, sem við fundum í safninu er svo að segja eini varðveitti vitnisburðurinn um hápunktin á árinu, lokaverkefni, leikdagskrá úr verkum Þorbergs Þórðarsonar sem árgangurinn flutti undir leiðsögn okkar Hildi Helgason. Í þessari dagskrá var leikinn með ýmsa birtingarmyndir Þorbergs og samferðafólks hans upp úr bókum hans. Í leikminjasafninu fann ég útgrótaði ljósrit úr ofvitanum úr Þórunn Þrasta Guðbjarssonar, blessu sér minning hans, sem hefur leikið Þorberg í atriði sem er hér skrá númer 5, þar sem Þorbergur hittir elskuna sína í fyrsta sinn. Rótleikarinn, elskan mín, hefur verið Greta Hallgrímsson samkvæmt þessu handriti Hönnu Maríu. Atriðir úr bréfi til Láru númer 3, þar sem Þorbergur gistir hjá Bínu Söbekk borinni Torreisen, var leikið af Sigfúsinu og Pétursinni og Ragnheiði Elfu Arnardóttur. Mér er Ragnheiður ógleymanleg í leik og söng í hlutverki hjálpveðsinskonunnar Fröken Brynjólfsson í atriði númer 6 sem hefur fyrirsögn með Englandansinn. Það atriði spunnum við saman upp úr frásögnum í ofvitanum sem tengjast frelsun Odds, félaga Þorbergs, í baðstofunni. Oddur var leikinn af Emil G. Guðmundssyni sem seinna átti eftir að leika Þorberg ungan í ofvita Kjartans Ragnarssonar. Fyrir þetta atriði vantaði okkur sárlega aðganga hjálpræðisasöngum Sigurbjarnar Steinssonar sem eru gestir út af fyrir sig og sem til að mynda Halldór Laxness vitnar óspart til í svo skrúm. Því tók Emil það að sér að mæta á hersamkomu. Þau við það til að setja sér betur inn í hlutverki. En fyrst og fremst í þeim tilgangi að stela sálmabók.
gripinn sáru samvisku biti því honum að verið svo fallega tekið á það. Við heldum að hann hefði verið háspyrrið frá því að frelsast. Ég sé að einn kafli, númer 9, draugasagan og 20. öðrum gamla bréfstir Láru, hefur verið lesin í myrkri. Og við kafla úr sálmunum með blómi, númer 10, stendur einn að sviga lesið pluss leikið á laki. Þetta er mjög forvitnilegt. En því miður man ég ekki neitt um útvarpsins. Og mikið vildi ég geta rifjað upp hvernig við endurgerðum kirkjugarðskafla númer 7, sem Kjartan Ragnarsson afgreiddi svo snyrtilega í leikir sinni á Ofvita. Það skrifaði frumsýnt á Hótel Vík og þótti hefnast vel og spurðist út. Ég voru að gleyma því sem rifjaðist upp við lestur á litlum rauðum mið, litlum, ekki rauðum miða, ég vona ykkur rauðum álíka miða, á litlum miða í leikninu samlunum. Að við vorum pöntuð á aukasýningu hjá Alþýðubandalaginu í félagsheimili þess í risinu við Hverfisgötu. Skólanum var formlega slítið voru 1975 í síðasta sinn. Ég fylgdi nemendunum inn á fyrsta skólaárið í Leiklistarskóla Íslands en fékk ekki að kenna þeim heldur hábekknum, nemendum frá svonefndum húsaskóla leikhúsanna. Þar voru líka skemmtilegir og áhugasamir einstaklingar sem gaman var að kynnast. En einhver þegar sátu í mér kjörorð sálskólan sem ég vitnaði áðan um samhjálp og samvinnu í stað samkeppni, virkti líðræði en ekki valdboð að ofan. Þegar ég skynjaði áherslu skólastjórans gagnvart minni kennslu, að í stað ljóðalestrar væri hlutverk mitt að leggja höfuð áherslu á að lækna þágufallssýki og aðra slíka kvilla, þá dvínaði á hinn og ég ákvað að hætta eftir fyrsta ári. Þá var ég líka búinn að skipta starfsvettvang, kominn á kafi bókaútgáfu og minni tími til annarra verka. Kæru sálfélagar til hamingju með afmælið, 50 ára afmæli. Ég dáist að því hvað mér hefur tekist til við að grafa upp alls konar heimildir um þetta stórmerkilega fyrirbæri sem skólinn var. Lög og fundargerðir, námskrár, stundatöflur, bréfaskipti við ráðherra, launaseðla, hvað á annan, allt er þetta dýrmætt gögn. En inntakið, sálinn, voru þið sjálf. Ykkar eldmóður, þroski, upplifanir, verkefni, sýningar sem þið unnuð all. Það er fengur að þessum minningum frá sál sem hafa verið skrifaðir í tengslu við afmælið og sýninguna hér frammi, en það er mætt vera fleiri. Og ef þið skilduð eiga líka í fórum ykkar einhver gögn frá þessum árum, hversu ómerkileg sem þau virðast vera, endilega passið upp á þau, og komið um hingað í leiknir og samlega til Sigríðar. Takk. Pappirarnir mínir eru horfnir. Þar eru þeir tókstu nokkuð mína líka. Heyrðu ekki á höfðu? Já, ok. Það er allt í henni. Ég var hann að vera lista en það er auðvitað meira. En ekki takk fyrir ég þekki hann um Maríu, sko. Nei, og einna með nafnónum Maríu. Já, já, já. Já, já. Þorleifur alltaf að koma þessu í leiknum. Já, þú var það. Einu, ég skila þér hér einu. Já, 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 eitt vandar en ok. Ég sé það bara hér á glærunni. Hanna María Karlsdóttir er næsti. Og hvað ef ekki henni verið sá? Já, hvað þá? Sæl vegar öll æskunda mínar. Þeir eru andri kennar, samnemendur, leikstjórar, þið öll. Það hafa nú aðrir rætt svona um akademísku hliðina á þessum skóla þannig að ég muni vera svona frekar á persónulega nótum. Ung kona kemur heim frá Bandaríkjunum árið 1974 eftir að hafa unnið í sendiráði Íslands í Washington DC í rúmlega 3 ár. Hér heima með starf í utanríkisráðuneytinu, fínt jobb og allt í lagi með það, en eitthvað vantaði inn í líf þessar ungu konu. Hann hafði alltaf dreymt um að læra leiklist.
meira sér sótt kvöldskóla út í Bandaríkjunum en hafði svo aldrei kjarkinn til að mæta þar. Nú til að leita upplýsingar leiklistarnám á Íslandi var ungu konin ráðlagt að hafa samband við Helgu Hjörvar sem upplýsti hana að eftir nokkra daga við fundur hjá Sál og ráðlagði henni að mæta þar. Skjálfandi á beinunum mælti hún á þennan fund, skjálftin hætti og ekki varð aftur snúið. Hófst nú langskemmtilegasti vetur sem hægt var að hugsa sér. Unni var frá 9-5 í ráðaneytinu, svo var farið beint niður á Hótel Vík þar sem skólinn var og langt fram eftir kvöldi. Byrjuði mann sem mörg í fyrsta bekk, eitthvað 20 eða yfir 20 ég vil minni mig. Þá var enginn útilokaði til þáttöku og margir skemmtilegi karakterar voru í þessum hópi á ýmsum aldri. Námsefni var mjög fjölbreytt og afbragðskennarar. Bara á fyrsta ári, Helga Hjörvar, Hildi Helgason, Hafdís Afna, Dana Jónsson, Sigurður Pálsson, Þorleifur Hauksson, Gylfi Baldursson, Margrét Bóasdóttir, Sigmundur Örn Hafdímsson, Sigurður Hjartisteinn og Guðmunda Elíasdóttir, innvegur. Hefist voru fleiri en mitt minni náði bara ekki lengra. Námsefnir, kúkudínamík, spuni, slökun, leiklistasaga, ljóðalestur, raddþjálfun og tungubrjótar efðir hjá henni Hildi. Ulan Bator, Bhutan, Nepal. Og hann Maximilian Mikjálsson var mikil maður og mörgum var hann velviljaður en mestum verð var þó Mátt og auðinn hans. Þetta var alveg löng romsa sem að Þorvaldur Helgason samdi. Og einnilega við söng og leikfimi. Já, talandi leikfimi. Hún var kennd upp á Lindargötu í húsi Jóns Þorsteinssonar. En samkvæmt tímatöflun okkar þá áttum við að vera mætt 15 mínútum eftir leikfimi tíma við Hafdís, áttum við að vera mætt með á Hótel Vík. Nú voru góður á dýr. Við gátum ekki að fara í sturtu á 15 mínútum eftir tíma við Hafdís og verið svo komin á Hótel Vík, þannig að við tókum bara smá fund og það var tekin ákvörðun að fara bara öll saman í sturtu. Sem reyndist auðvitað ekkert mál. Og það er náður í tímana þinn á Hótel Vík. Hótel Vík var okkar annað heimili á þessum tíma. Sumir lögðu jafnvel herbergi þar. Sumir bruguðu hrísgrjónavín sem var oft smakkað aðeins og snemma. Það var ekki gott. Við málum svarta salinn, græna salinn, rauða salinn, allt kallað salinn þótt að væri raun og veru bara herbergi. Og þannig veltust við í svita og tilfinningum, fórs annars með að verkefni voru leyst. Oft sátum við í einni röð á gólfinu og tóðum inn í hárið á næsti manni fyrir framann. Þetta reyndist mjög góð slökunaraðferð. Allir voru nuddaðir í röðinu og öxlunum líka. En þetta var nú aðal í fyrirastu hjá Sigga Pás í leiklistarsögum. Sumir voru líka skjóta sér saman, þannig að hófst mikið sterk vinátta sem enn stendur í dag. Spilverk þjóðana kom mikið við sögu á Hótel Vík og átti vegið til að tinna byrjuð ekki bara saman þar. Það myndaði svo sterk vinátta í þessum hópi. Við vorum ekki bara saman á skólatíma, við gerðum allt saman, við skemmtum okkur saman. Við gerðum Fúsi og ég, fórum seinna saman til Svíþjóð og týndum það jarðabeð þegar vorum orðin blönk. En að því ég var að minnast á skemmtu, þá var komin að segja ykkur pínulega sögu. Úr skemmtanlífinu. Sko, óðal, tjarnabúð og þjóðleikhúskjallarinn voru aðalega stundar á þessum tíma. Og pínlítið saga frá kvöldstund með dýrðaverði í þjóðleikhúskjallarinnum. Þannig var að Emil var ekki jakka þetta kvöld og fékk því ekki inngöngu. En ég var í svörtum, aðskornum dráttarjakka sem ég reyfi mig úr og rétti Emil út dyrnar fyrir fram að nefða á dýrðaverðinu og hann flaug þar með inn. Í fallega dömujakka, mjög aðskornu, mittis mjór og flottur. En jakki skildi það vera. Fúsi átti líka vandræði með dýrðaverðinu á óðali því hann var alltaf á treklossum. Þótti ekki par fínt skórfarnar þá. Æ, við vorum bara svo dásamlegu samsetningur á fólki, hippar, iðnaðamenn, skrifstofu fólk og námsmenn. Miðjanvetur, í fyrsta bekk sár, vorum við kölluð fyrir kennarafund. Eitt og eitt í einu. Það sem hverjum og einum var tilkynnt, með grænu eða gulu ljósi, hvort hann ætti erindi áfram í þessu námi. Öllum var þó gefin kostur á að ljúka fyrsta ári. Síðan vorum við nefnendur í fyrsta bekk látið kjósa leynilega bekkjarfélag okkar, hver okkar ætti að halda áfram í skólanum eða ekki að okkar mati. Þetta þótt okkur mjög erfitt og ræddum við oft hversu sárt það hefði verið að þurfa að kjósa um framtíð félag okkar.
Þessi aðferð var ótrúleg og ekki myndi að taka þátt í slíku í dag. En það skal tekið fram að við höfum ekki úrslitavald, þess vegna. Kennararnir höfðu einhver viðmið sem við vissum ekkert um. 12 nemendur fengu semst að halda áfram næsta vetur í Leiklistarskóla Íslands þegar hann var stofnaður. 2 nemendur, Sigrún Hjálmtýsdóttir og María Þorleifsdóttir, hættu þó fljótlega á öðru ári. En skörð þeirra voru síðar fyllt af Andrési Sigurvinssoni og Birni Karlssyni. Þessi S-bekkur, það sálbekkurinn var einstök samsetning af dásamlegu fólki sem þótti vanhverju mannað, hann var aldrei innbeinis metingur um hlutverk og passaður upp á að allir fengju alltaf eitthvað bitastætt. Og svo verður ekki eitthvað að tala aðalfundin og Guð hjálpa þeim, ég ætla bara að hoppa yfir þennan kafla, það búið þetta allt um En hvað ef ekki hefði verið sál? Þá hefði Gerður ekki leikið bangsa í Baba Jaga og aldrei flust í Svíþjóðar. Þá hefði Margrét ekki umgengið listaspýrur og ekki kynst Gretari sínum. Þá hefði Tinna ekki kynst Agli og ekki orðið þjólfustjóri. Þá hefði Dösti ekki orðið frægur fyrir að leika ógeðslegan glæpon í kvikmynd. Þá hefði Emil aldrei leikið Þorberg Þórðarson. Þá hefði Ragnheiður ekki leikið Guðrún og Ósvífisdóttir og aldrei kynst hann Guðjóni Ketilssyni. Þá hefði Kristín aldrei leikið í kvikmyndunum Gísla Súrsson og ekki orðið sýningarstjóri í íslensku óperu. Gunni Rafn hefði alltaf orðið listamaður, trúlega myndlistamaður. Þá hefði Fúsi ekki leikið 150 sýningar á við borgum ekki. Hjá Alþýðuleikhúsinum og tekið síðar ljósmyndir í leikhúsunum. Og þá hefði Hannamari ekki verið skotin í bakið af Gunnu Gísla með hvalaskutlu í hryllingsmyndinni Reykjavík Whale Watching Massacre. Nú, þá hefði Anders ekki leikstýrt fjölda verka í mörgum leikhúsum og það hefði Bjössi minn ekki leikið eftirminnileg hlutverk í fjölmörgum kvikmyndum. Það var stór skörð. Það verið höfnin. Þennan tólmann fyrirgefiði. Þetta er allt í lagi. Já, stórskörð hafa verið höggvinn í þennan tólmann hóp sem útskrifaði saman úr LÍ. Gunnar Rafn Guðmundsson. Margrét Ólafsdóttir. Björn Karlsson og Þröstur Guðbjörnsson. Þeir eru öll dáin, þeir eru öll farin. Fjögur og tólf, þrjúur krabbameini og einnur alnæmi. Við söknum þeirra, ég ætlaði svolítið ekki að gera þetta. Já, söknum þeirra og minnumst þeirra ætti þeirra hittumst, það gerir cirka tvisi sinnum á ári, við höldum hópinn og Gerður er límið þar sem hún blir í Svíþjóð. En alltaf þegar hún kemur heim, Gerður, þá hittust við, límist öll eða í minni hópum. Það er mjög langur tími liðin. Og margt hefur gleymst, en þessi eini vetur í sál, hann gleymist aldrei. Takk fyrir mig. Já, ég hefði ekki bara hefja leikinn, hér er pappborð, hér sitja, Ólafur Thoroddsen, þeirlega leikari hér, tæknigúrú, myndi ég segja, Guðrún Gísladóttir, leikkona, Ingibjörg Brím eða Týra, fyrirverandi framkvæmdastjóri sál. Á endan. Á endan, þarna megin. Karl Ágúst Þorbergsson, sviðslistamaður og lektor við sviðsöndabraut í LHÍ, þarna. Þetta er ungur maður hérna, eini ungi maður og Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri og Helga Hjörvar, sitja bara lífilegt. En þetta eru ýmsar spurningar sem við kokkuðum upp hér í undirbúningsnefndinni og svona eitt og annað sem kom upp og þannig er það bara að svara eins og þið viljið svara.
Og fyrsta spurningin er hvað? Nei, við samt erum ekki svöri. Ég var nú spurði að þessu. Ég var nú spurði að þessu því að undirbúið mér fyrsta útastátt. Tvekja tíma nátt og ég gerði svo ítalent handrit að Stefán Jón Hafstein spurði mig hvað. Þú glemdir að skrifa svöri. En við erum ekki að tala um það. Hvað finnst þér, finnst ykkur, eima eftir að því sem að þau, sál, komi með inn í Leiklistarskóla Íslands? Sem sagt verður arfleifð Leiklistarskóla sál. Og hvað, Óli, þú vil kannski bara byrja? Já, það sem, sko, í rauninni, sko, ég fylgdi, hérna, sem sagt, eftir að ég útskrifaðist, þá, hérna, vildi ég aðeins inn í skólan, þannig að ég, svona, náði að hérna, starfa með Leiklistarskóla Íslands í nokkur ár og allavega meðan að ég starfaði þar, ég man nú eftir því að hérna, þá var ég svona teknistjóri Leiklistarskólans og það voru alls hér að fundir því að ég sat alltaf kennar að fundi til dæmis. Þannig að arfleiðin var alltaf mikil sko allavega fyrstu ári. Og ég mani því að þegar við Helga Hjörvar vorum að hérna pæla í hérna Selvogsskotinni þegar við fengum það húsnæði, að þá komu arkitektinni til mín og mjög vandræðilega og sagði, ja, þetta gengur ekki, hvað gengur ekki? En það verður að vera tvær sturtur. Þannig að það, en sko, kennsturfræðilega, ég veit ekki alveg, ég held að það voru nú svona flestir kennara sem fylgdu sem sagt yfir í Leiklistarskóla Íslands. Gunnar? Ég var einmitt að hugsa á hann þegar Hanna var að tala að ég man ekkert eftir sko þessari breytingu. Ég veit að við vorum haft tölvöld samráð við sálskólan um hvernig Leiklistarskóli Íslands skildi vera, en ég man bara lítið eftir breytingu. Og, já, en hann var að segja að það hefði ekki verið innir allsherjarfundi sem ég fannst nú vera 12 tímar sko á laugardögum og sunnudögum. En það hlýtur að hafa náttúrulega verið einhver léttir, eða sko, það voru náttúrulega það sem fylgdi, það voru kennarafundirnir. Og þegar við byrjum skólan, þá erum við alveg að byrja á byrjunni þó svo að það hafi verið skólar áður. Og það var þannig að þeim sem kenndu skapandi greinar í sálskólanum, þá höfðu sex þeirra, nú tala ég samt áður en nefndarleikur svo byrja, það hafði sex þeirra hérna, sína menntum úr Leiklistarskólum, Þjóðleikhússins og Leikfélagsins. Og svo voru Hildi Helgason og ég var reyndar að skila kveðju til ykkar frá henni. Hún hefði gjarnan vilja vera hérna og hún er mjög hress andlega en hún treysti sér ekki í þetta mikla ferðalag. Hún býr upp í Úlfarsárstað, hún býður helsa. Og Hildi er sem var leikari frá Vínaborg og svo Kúrekri frá Fúsku. Hérna, og þessi... einstaklinga og að allir taki framförum því það var verkefni sem hann fengið. Og þarna byrjuðum við að skrifa einhvers konar kennslu leiðbeiningar og greiningar á frammistöðu í einstökum greinum og finna út hvernig kennarar í hinum ýmsu greinum gætu séð hvort að hæfnin kom fram í leiktúlkunarverkefnum eða ekki. Og þetta hélt áfram og er undirstaða svo námskrár sem að var lokið við í Leiklistarskólanum, í Leiklistarskóla Íslands
og var sem sagt afurð allra þessara kennarafunda. Og það í rauninni fyrsta sinn sem er gerð námskrá fyrir 4 ára leiklistarnám, þar sem eru skilgreindir allir áfangarnir. Ég hann kom nú alltaf að kennslu í leiklistarskólan eftir að hann var stofnaður aftur á móti leikstíð í 3 lokasýningum og mér fannst nú sá andi sem að hefði kynst í sálskólanum svífa ennþá yfir vötnum, þannig að ég get ekki greint frá neinum breytingum af því að ég bara hreinlega var ekki nálæg. Já, ég var náttúrulega alls ekki neins, það var fættur. Ófættur, fættist á 1982, 10 ára útskriftar að stofnuna með leika. En armlega þessa skóla er gríðarlega mikil og áhrif hans í íslenskt sviðslistumhverfi mikil. Sviðshöfundabrautin væri ekki til ef þessi skóli hefði ekki verið. Það er bara ekkert flóknar en það. Fræði og framkvæmt sem er núna sviðsendabraut á stofnunum 2005 á sömu hugmyndafræðilegu forsendum og voru í sálaskólanum og Viðar nefndi hérna áðan talum að rannsaka, þróa, kanna, gera mistök og svo framvegis en lýðræðislegu vinnubrögð, flatur, lýðræðislegu strúktúr og svo framvegis. Þetta er allt saman það sem við höfum að leiðarljósi í hérna á sviðsendabrautinni og í sviðsendeildinni að segja yfir höfuð, líka í leikaranáminu og dansnáminu og mastersnáminu. Þannig að þessi áhrif eru töluvert mikil og þetta eru auðvitað hugmyndir sem er að gerjast á þessum tíma upp úr 1970 bæði erlendis og hérna heima. Við sjáum þetta í leiksmiðjunni hjá Þórhildi, við sjáum þetta í hérna litla leikfélaginu líka og svo setjum við Svört og Sigurlausu og svo framvegis. Þannig að það eru bara gríðarlega mikil áhrif sem þessi skóli hefur haft og smitast náttúrulega, ég veit til dæmis það að Ragnhildur Skúladóttir er direktor, nei fyrirrandi sviðsforsti, eins og hennan deildarforsti sviðsdeildar og Steinunn Knútsdóttir, sömulegis fyrirrandi deildarforsti, þær eru báðar undir áhrifum frá fólki sem kenndi í þessum skóla og lærði í þessum skóla og þeim hugmyndir sem komu þaðan, þær hugmyndir sem komu svo beint inn í bara námskrá sviðsdeildar. Þannig að það eru bara bein áhrif. Týra, hefur þú eitthvað um þetta að segja? Já, ég var nú ekki búin að undirbúa neitt að segja beinleginis en hérna bara aðeins að segja, sko, réði tilviljun að ég var framkvæmdastjóri sálskólans. Það var þannig að ég var með bæ einhvers staðar og hittið okkar fólk sem hann ekki lengur upp að þeim. Þú spurði hvort ég vildi ekki vera framkvæmdastjóri. Og ég sagði bara, jú, það er. Ég kannski að bæta í að ég týra með hljóðanemar og ég þá bendi þér á að kannski Hallur og passa hann fari ekki. Þetta er út af hátun á honum sem að fyrir í hlæði. Það þarf að lækka hans í honum. Ég má líka lækka í honum ef að lækka mig. Það er ekki að slúni það. En næsta spurning. Nei, ég ætla að fá að segja þess mér. Já. Hvernig get ég snúið mér? Svona, til dæmis. Ok, ég ætla að segja bara að ég kem hana og kynnist á einu bretti alveg ótrúlega stórum hópi af ótrúlega skemmtilegu fólki. Og það sem er skemmtilegt við þetta, það ætlaði sér eitthvað, það stemdi einhverju, það var svo spennt fyrir því, það var sífælt að tala hvað verið að gerast, það var alltaf þetta nýtt í gangi og alltaf vandamál sem þurfti að reisa, meðal annars peningar, og allt tókst þetta. Og hérna, og ég haldi kunningskap í margt af þessu fólki og fylgst með því og bara sé hvað hefur blómstrað hérna út frá þessu sem að lærði. Og annars sem ég lærði reyndar, hérna sem kemur þessu málið í beint við, það var að aldrei hérna vera að eyða kröftum í undirtillunar. Eftir fara beint á toppi. Það er að segja ekki hérna, sem sagt, fulltrúana, heldur ráðherra. Og það reyndist vel og ég er bara komin sérstaklega fram fyrir ykkur hérna, öðlingur. Ég er bara rán veginsur. Verði ekki bara færa fyrir? Fyrir ykkur öðlingur hérna Vilhjálmur Hjálmarsson reyndist skólanum og það má ekki
gleymast og ég alveg pottið það því að það hefði ekki komist af þessi fjöldi vandræðalaus inn í hérna, nýja skólan ef ekki hefði verið fyrir hann, því að hann stóð algjörlega með okkur jáfnveld gegn hinum og þetta verður þess að verður halda til haga. Það er eina svona hálfgjörðu vendadýlingur okkar, síðast ári. Já, býttu að halda aðeins ljónlefannum því að kannski getur viltu svara fyrst næstu spurningu en svo kannski Helga Hjörvar og Þórhildur og þau sem er syndu því starfi. Sko, hvernig kennara voru ráðnir við skólanum, það er eitthvað hann auglýst og kannski í framhald af því, ég meina þegar þú voru ráðnir sem kennara er inn í sáskólan, kunnuðu eitthvað það voru eitthvað að læta í kennslu og svo að þú týra, vissir þú eitthvað um fjármál þegar þú bara hittir fólk að það kundu sem býðir þeim fram Ég kunni allavega eiga peningum. Nei, ég var mjög nákvæm, passaði vel upp á þetta, enda stóð þetta alveg sko, það mátti ekki muna krónu líka við. Við fengum, og ráðinutum fengum bara... Týra, ég gleymdi heyrnartækjunum heima. Ok. Þannig að við erum eftir að tala í byggarmóðum. Hvernig er þetta? Já, þetta er að þetta er vinn. Sko, það endaði með að við fengum sennilega einn tíundamóti í hinu skólanum, af fjárhautingu. Og, en þetta dugði til að borga kennurum og kennarar voru valdir af því sem að var þótti besta fólkið og, en ekki auglýst, ég menn ekki eftir slíkur. Það er bara að hugsa hver er bestu, hérna hver getur kennur þetta og þannig fékkst afburða fólk til skólans. Og við gátum borgað þeim að vísu, já, laun menntaskóla kennara en kannski ekki með meira. Þingar ég við vinna það. Og þurftum að skila í ráðuneytið? Já, það var annað. Uppgerið hverju mánuð? Já, það var annað. Ég, svo, við vorum svo, hún Svanhildu Jóhannesdóttir, hún er snillingur í bókhaldi og hún aðstoði mig í hver mánamót þegar við þurftum að skila í milli uppgjöri eftir hvern einasta mánuð. Og það var Knútur Hálsson sem fór fram á það. Og ég hérna, og, en samt fengum við ekki alltaf peningana frá hann, þannig að þurfti að hringja í ráðherra. Og þannig gafst tækifæri til að hérna, setja ráðherra inn í okkar mál. Næst í mánaðarlega að hægt að lýsa skólanum, dagstafanum, hvað var að gerast og þetta hjálpa okkur líka þegar tilkom. En hérna, eftir að hyggja, hérna, sá ég að máttu þakka Knúti Hallssyni fyrir þessa smámunasemi af okkar fótið. Því að ég held að hinskólinn hafa aldrei þurfti að skila þeim svona nákvæmu upplýsingum. En það þýtti að í lok skólans vorum við með allt á hreinu. Það var allt á hreinu, það var aldrei hægt að tala gegn okkur að við varum að vera óreiða eða neitt slít í gangi. Og fyrir þetta á hann þakka skilið þess að við skallum. Já, Karl Ágúst. Þínu, má ég spyrja þeim? Já, já, það er alltaf leið. Hvað borguðu þið ykkur skólagjöld? Já. 30.000 á mánuði? Já, á mánuði. Á mánuði. Karl Ágúst, viltu leggja á því bæði? Já, ég held að ég hef ekki hugmynd hvernig fólk var ráðið þannig. Nei. En Þórhildur? Ég hafði ekki meiri hugmynd heldur en hann og það hvernig var ráðið. Ég veit það var ekki auglýst, maður sótt aldrei veist það, það er bara eitthvað sem hringt í mann. Og þarna, og ég býst að það hefur bara verið ákveðið á fundum eins og allar aðra ákveðanir sem voru teknar í skólanum. Og þarna, og það var sko, mér langar svo að nefna hérna það sem að mér fannst nú skemmtir, ég hætti einhverjum kunna, sagði mér það sem ég var að kenna. En þarna, en einn veiturinn, þá var þetta búsett fyrir Norðan, kom suður og við Arnar og vorum með þá sérst, fyrsta bekk sálar. Það er ekki rétt, já. Heila önn eða alveg frá áramótum og fram á vor og ég
sest, og Arnar og Sigurður Pálsson og við kenndum alltaf þrjú saman. Sem var haust og fram áramótum. Já. Nú, það er gott sér. Já, ok. Haust fram áramótum. Við vorum í fjórða. Já, ég veit það, ég veit það. Og, þarna, og þetta, þetta fannst mér, oft hugsaði þetta, hvað þetta var gott fyrirkomulag. Blandaði þessu öllu saman og þarna svona leiktúlkun og sögu og líkans og rætt og þetta færi allt fram svona í einni samsöðu. Ég held að það verið mjög sniðugt og verið alveg svona til eftirbreytni held ég. Og þarna, það líka tryggir alveg að þessi ekki einn að gera eitt og annar að gera annað. En þetta endaði mjög skemmtilegu sjói sem var kallað Don Puntilla Crazy Marriage Show. Gera það við betur. Það var búið til þú þremum verkum sem var Puntilla og Matti eftir hérna Bertolt Brecht, Don Juan eftir Molière og Bólnorði eftir Tjekko. Þess að hérna Crazy Marriage Show, þetta voru trú bólnorðstema. Og auðvitað titillinn eftir Sigur Pálsson. Má ég segja þér að sögur ráðningu á kennara? Já, ætli ég verði ekki að leiða þér það. Mér er það ekki nýðir að því ráðningu. Þannig að spyrja um ráðningu, þá voru ógleymanleg saga sem ég hlæja nú stundum af minn árgangur. Þá var einum nemenda í okkar bekk, eins og gjarnan var, þá fallið að tala við ákveðna manni stuttilegsta kenna við skólan. Og þetta var Garðar Cortes sem við vorum að sætjast eftir og að nýstofnaður söngskóli hans myndi fara í samvinnu við okkur eða við í samvinnu við söngskóla til að fá söngkennslu sem þetta varð svo. En það gekk ekkert að ná, fyrir þennan samnemend okkar, að ná sambandi við Garðar Cortes og við vorum að spyrja, já, ertu bara að ná í Garðar? Nei. Og svo loksins þegar við gengum á hana, þá sá það er bara eitthvað mikið að í fjölskyldunum hans Garðars. Hann er bara alltaf í jarðabær. Já, auðvitað sögðu við, hann er í jarðabæra söngvari. Svo náðu slóst í Garðar og tókst þessi frábæra samvinna milli söngskólan, þá nýstofnans og leiklaskóla Sál og við fengum öll enga kennslu hjá frægustu óperusöngur um Ísland. Mér sem fyrir ég að læra söng hjá Garðari Cortes, laglausmaðurinn. En hann sagði alltaf eftir tíman, æ, við að nefnum, þú ert svo góður í túlkun. Það er Helga. Já, það var örugglega ekki auglýst. Ég man eftir því sko að þegar ég hafði verið við nám í Kaupmannahöfn og við vorum nokkur sem hefði myndað leikhóp í Kaupmannahöfn og vorum komin heim um vorið og fann að æfa, þjálfa á fríkirkju með Jellefu dásamlega stað sem hefur reynst leiklistinni ómetanlegur. Og þá, sem sagt, þá hefði kallað saman sem sagt, alla sem hefði þjálfa og þá voru tveir kennarar fengnir sem ég man allavega eftir og það var Þórhildur Þorleifsdóttir sem sér fjöðan hliðin á mér og Hildi Helgason. Og ég minnist þess að það hefði verið komið frá sálskólanum og við verið beðin að kenna. Það var svolítið. Já, þannig að það passar. Þannig að við vorum greiðlega að það hópurum sérstaklega fyrsti hópurna því þið fórum að kenna öllum hinum líka. Að byrja að grufla í hver, kann einhver eitthvað, er einhver þá grúppudýna líkinn, þannig að við vissi engin hvað þetta var. Hvað? En sko þetta, hvort að við höfum kunnað að kenna, og þá er það stór spurning. Hver kann að kenna og hver kann að kenna leiklist, leiklistanemum. Og þá getum við sagt það að einmitt þessi umtalaða Hildi Helgason, sem var að kenna okkur á Sankt Þórhildi, þarna, andorflöksleysana sem voru komin frá Kaupmannahöfn, að hún hafði sem sagt tveim árum áður byggt upp leiklistarbraut við menntaskóla í Hamrahlíð sem að var sem sagt hluti af stúdentsprófi og var gefið einkunn og hún sem sagt undir lokin var hún búin að búa til þrjá leiklistaráfanga. Þetta var að vísa ekki fyrir leikara en þetta var sem sagt uppbygging, skrifleg lýsing á hverjum áfanga og mati og sem sagt algjörlega formlegt. En það sem að, sko, við komum allstaðrað, sem sagt við vorum að kenna, allir höfðu, sem sagt, einhverja grunnmenntu við því sem við vorum að gera, eins og ég sagði áðan með þá sem kennt túlkun,
Og svo voru til dæmis hérna þeir sem kenndu fræðin, þá var gaman að kíkja það aðeins, ég hefði nú ekki alveg 100%, ég gerði svona eitthvað minni. En það var sko doktor í leikhúsfræðum frá Vínaborg, einn lektor í bókmenntum með Háskóla Íslands, annar, hérna mastersnemandi í bókmenntum og kvikmyndum, já, mastersnemandi í bókmenntum og kvikmyndum í París og langskólagenginn kvikmyndagerðamaður frá Prag sem þrátt fyrir vissirinn af bílprófinu reyndar kannski laugan aldrei prófum í Prag, það skal ég ekki segja. Og þannig var alveg með alla kennarana, það voru sens að það var kennd líkamsþjálfun, þetta var fólk sem hafði atvinnu eða sem fullkomna þekkingu á sinni grein, þetta voru sem í ballett eða leikfumi og síðan höfðu farið í framhaldsnám og þar voru sem sagt London, Kaupmannahöfn sem að voru þangað sem sú þekking var sótt og mjög minnist að þeir sem hafa heyrt lýsingurinnar Hafdísar Árnadóttur á þessu framhaldsnámi sem hún sótti sér til Kaupmannahafnar alltaf á hverju sumri til að þetta sé lifandi. Já, takk fyrir. Já, og ég veit ekki, þetta er ekki eitthvað að svara þessu, en næsta spurning sem er kannski svo meira vangaveltur, sko, er leiklistanámið orðið hefðbundnara í dag, heldur það var þarna og þessum, já, við erum bara barnsárum fyrir skóla. Nefndaleikhúsið er það lagt niður og var það til heilla fyrir leiklistanámið hér í landinu. Er þetta að læra allt í leiklistaskólanu sem er svo ótrúlega frábært. Þetta var ekki hægt í sál og ég manna nokkrir að það var Gunnældi, hann langaði í leikmyndahönnun og hérna, en það var ekki peningu til fyrir því þá. Núna er eitthvað að sérstökum deildum og svo framvegis. Hvernig líst okkur á hvernig námið hefur þróast því sem hafði fylgst með því? Já, það er náttúrulega sko í sambandi við nemendaleikhúsið, þetta var náttúrulega á þeim tíma þá var hugsunum svo að mennta fólk leikara í að þannig að þeir gætu bjarga sér og ég held að það hafi gefið mörgum leikara sem útskrifaðist og hann fór að kenna setja upp á land, út á landi og svona, þannig að ég held að það hafi í rauninni hjálpa voru mörgum nefndaleikhúsið, en hvort að það hafi verið barnsins tíma, ég sakna reyndar nefndaleikhúsins dóttið. Gunnar? Já, ég held að allir gerir það, en ég þekki ekki almennilega stundaskrá í listaháskólanum fyrir leikara, en af því að hann var að segja að sálskólum hefði komið að notum fyrir svo kallega sviðshöfundabraut, þá held ég að, sko, ég er útskrifuð sem leikari þó ég hafi ekki ætlaði í það, en ég leik svo á, við lærðum sko líkansþjálfun, raddþjálfun, um bókmenntir, um leiklistasögum, allt mögulegt. Hitt var allt saman svona aukafróðleikur og ég tala nú ekki um að læra að reka skóla, leiga hús, tala við stjórnmálamenn og láta almennt mikið fyrir sér fara, eins og maður gat, og koma hérna, láta sig allt varða. Það var svona eins og aukanlega, skiljið þið, þetta var ekki sviðshöfundabraut, þetta var verið að mennta leikara, held ég, og þið veit að sé ég eftir nefndarleik og svo myndi ekki að ég var í skólanum, Helga, þetta er búið að leggja þetta nefndarleikustið, þetta er búið að taka það. Já, það er náttúrulega eins og kom fram áðan hjá einhverjum að það var náttúrulega allt annað leiklistarlíf þegar sálskólinn byrjar. Það voru bara tvö atvinnuleikhús með fasta sýningar og svona grófleikhús. Og það var alveg ótrúleg viðbót að fá þrjár nemendaleikhússýningar frá hverjum bekk á hverju ári og ég tala ekki um þegar bekkirnir komu svona, þannig að þetta kom ár eftir ár eftir ár. Þannig að það var svo mikil eftirvænting að sjá þessar sýningar, bara hjá almenningi eða þeim sem sóttu leikhús og það var svo minnist að þetta fólk var alveg svo spennt þegar það opnaði dyrnar
hvað ætlaðu að hafa nú gert við húsið? Hvað ætlaðu að mun nú leika? Það var eitthvað áður en það byrjaði að opna munnin, sko. En ég veit ekki það, hver tími hefur sína þarfir. En hins vegar hef ég tekið eftir því að það er afskaplega spennandi og margir sem fara á svona stórar opinberar kynningar hjá Listaháskólanum. Bæði hérna það sem hefur verið að kynna sem sagt hönnun og margt fleira. Svo ég er alveg viss um það og það fer lítið fyrir allavega. Meðan ég er búin að vera hérna allavega í 12 ár held ég. Og hefur lítið farið fyrir sýningu nefndaleikhússins. Það var horfið í allt þetta og þannig að það þyrfti þó kannski að sníða um einhvern annan stakk. Þorvaldur? Ég sé ekki nokkuð vafi að það er mikill missir af nefndaleikhúsi. Því að sem roka hnykkur á námi að fá að taka í brúk allt sem þú hefur að læra í 3 ár og stefna því í þennan farveg þar sem að þarna meiningin var náttúrulega alltaf að lokapunkturinn væri að sameina þetta allt og ég þetta verið óbetanlegt að þessar nemendasýningar og enda sögðu alltaf allir nemendur í skólanum það að þetta hefði verið þau sögðu og þátt að þessu hefðu lært mest af það er ekkert endilega víst en þarna sameinuðu allt sem þau voru búin að læra og ég held að þetta hefði bara verið alveg ómetanlegt því þau komið þá sannarlega með einhverja reynslu af því að vera þáttækjandur í leikhúsi og að byggja upp leikverk, æfa leikverk, komið með það að bakinu en ekki bara hann alveg brauta bak við eyrun. Ég held að sé mjög erfitt að sko bera saman þessa skóla vegna þess að við erum að gera okkur greið fyrir það algjör eðlis munur á þessu skólum. Annar var leiklistaskóli, fagskóli, hitt er háskóli og á þessir grundvallar munur og þarna og það er alveg augljóst og það vitum við öll og það þurfum ekki að vera eitthvað að fara í penum með það því við tölum ekki um þetta að tæknilega öllum við standa nefnendur miklu vera víi núna heldur þeir gerðu og þarna bæði varandi raddbeiting og texta og berast enda þurfti að fara að taka mikrofónu í þessum leikhúsunum og þarna, þannig enda háskóli er annað og það sem ég þekki til bæði í Bretland og ég þekki talsvert í Þýskaland og reynda Rússlandi líka að þá eru sko þeir sem að ætla að fara í leiklist, þeir para í fagskólana en þeir sem ætla frekar að stunda fræði eða leikstjórn eða gagnrýni eða skrifa þeir fara í háskólana. Þannig við erum að bera saman tvo ólíkar hluti og námsgreinar í háskólanum voru afskaplega margar og bæði ræktuðu hugan sem var nöðsynlegt fyrir leikara að vera vel að sér bæði menningarsögu, listasögu, einhverju heiltu ljóðalestu til þess að bara veit ég öllum virtum leiklistaskólum er algjörlega lykilfag til þess að læra að fara með tungumál og til þess að læra að skilja tungumáli. Því að það er svo knappt og það þarf að skilja það svo vel og djúpt til þess að nota það. Þannig að það er sko mjög virkt fag í öllum leiklistaskólum. Og þó að fólk ætti svo ekkert að standa á til ég færi þessum eftir æfinar. Þannig að nú misti ég alveg dráðinn. Já, við erum að hlipa karlega ógúkstað. Já, við spurðum, það var hann eitthvað merkilt að það. Ég var næmitt í vildur að þú bæta þessi spurningur að við þig karlega ógúkstað því að þú verðst nú að kenna í listaháskólanum. Það sem var kannski líka í sálskólanum og í nemendaleikum. Ég ætlaði að segja og tæknihliðinni var afskaplega vel sýnt með öllum þeim tólum sem að leikara þau var að hafa í lagi til þess að vera góði leikara. Það sem var líka annað kostur í nefndarleikhúsi og kannski vegna sem við vorum öll að berjast fyrir námslánum, þá var mikið samvinna milli mynd og hand og tónlistaskólans. Þannig að nefndur sem voru á bara einleikarbraut þess vegna í tónlistaskólum og þeir sem voru í myndlistinni, þeir voru að gera leikmyndir fyrir sýningarna. Þannig að náðist þetta samvinna sem ætti að vera lítið mál í rauninni í allá í. Hvernig er það? Og eitt verk var pantað í úk hjá íslenskum höfundi fyrir. Já, og svo var það alltaf reisla fyrir höfunda. Svo var það svo kallt og svo að dregin að hlaupvítinni, eftir það var það áhvernig. Karl. Já, hvernig var ég að byrja þetta? Ég held að skólinn sé ekki hefðbundnari núna en hann var þá. Ég held að hann sé heldur ekki, held að sé heldur ekki að það sé hann sé tilraunikendari núna heldur en var þá. Einfaldlega því að við vorum að bera saman eitthvað upp í sinnur. Hvað var þar tíma og samhengi og svo framvegis.
Ég verð að vera ósammála Þórhildi með munun á fag og háskóla. Þetta er vissulega fagskóli ennþá. Og hérna til dæmis hérna það sem hún nefndi áðan Þórhildi með hérna þessi þrjú element sem voru kennd saman. Það er núna alveg komið inn í kennsluskrá á leikara. Það sem er verið að vinna með leiktúlkun og raddþjálfun og raddbeitingu og svo framvegis og sögulega kennslu í samhengi. Til dæmis með hérna grikkina og sektur og svo framvegis. Samvinna er vissulega mikil. Það er mikil samvinna milli myndlistadeildar og sviðslistadeildar. Við erum í sama húsi. Og það er tölvert unnið þar á milli, það er líka tölvert samvinna á milli tónlistadeildar og sviðslistadeildar, við vorum alltaf í sama hús á Sölvhólsgötunni þar. Þannig að það er oftar en ekki það sem tónlistar, nemendur í tónlistadeild eru að taka þátt í lokaverkum hérna, sviðshöfunda og líka lokasýningum leikara. Við minnum með á Akureyri í hitti fyrir að þar áður, þar hefur við hljumis verið virk þáttaka tónlistar með það. Já, en hefur umræða að fara fram bara svona að skjóta inn, við verðum að fara að ljúka þessu. Verið að nefndarleikur sem þeir tekið upp, það eru sýningar sem eru aðgengilega. Já, það eru sýningar, það eru miklu fleiri sýningar núna heldur en voru nokkuð tíma. Það eru náttúrulega 30-40 nemendur núna sem við erum að útskrifa á skólanum. Þannig að það eru töluvert fleiri sýningar, það eru 10 sýningar yfirleitt hérna á vorin frá sviðshöfundum. Og leikarar eru með 3 lokasýningar á sínu síðasta ári sem eru vissulega minni í sniðum. Ein sem er svona stór sýning og 2 sem eru minni í sniðum. Og svo eru dansarnir með sýningar og ítíu hvað var öll þessi einstaktsverkefni og þetta er endalaust. En við sjáum öll eftir nefndarleikhúsinu, það er ekki spurning. Ég fékk að taka þátt í nefndarleikhúsinu, þar að segja að ég var á fyrsta ári 2005 í fræðarfrákan, þá þurftum við að taka þátt í hérna, aðstoða við sýningu nefndarleikhúsins. Ég líka. Sigga líka. Og það var óglemalegt. Og hérna, ég held þessum öll sammála bara það líka inn í deildinni og hérna, það er mikil eftir sér eftir nefndarleikhúsinu. Það voru á sínum tíma svona ákveðna bjúrokratískar ástæði fyrir því að þessi ákveðna var tekin. Sem núna allavega sett í fund fyrir svona ári síðan, einu og hálfu ári síðan, það er bjúrokratísku ástæði virtist vera hornar. Og það virtist bara vera ekki neitt mála að splæsa því að einu ári viðbót og vera með nefndarleikhús. Og þá spurði ég, þá sem sögði það, gerið þið hverja fyrir hvað þið er að bjóða upp í dýran dans núna. Og þegar það er ekki hugmyndu það, þannig að ég veit ekki, þetta snýst á það allt saman peninga. Ekki segja það frá því. Það snýst það miklu leiti um peninga. Hvað þetta var þess að segja? Ellen er nátt í salin, spyrja einhverju. Já, hérna. Þannig að hátu stíkt. Já, því að það var alveg, sko ekki náttúrulega miklar umræðar á sér að fundi. Þá var það ákveðið að nemendur sáskólans mættu ekki koma fram, mættu ekki taka þá leiksýningum og annað og hugsunin var að nemendurnir stæði jafnt að vígi þegar þeir eru út bara koma inn á þetta og hvernig er þetta núna til þess í listanskóla? Já, það er síðasta spurningin, framkomubannir, er náttúrulega... Það er þessu. Já. Þetta er rosalega einfalt. Ef þú sinnir ekki náminu þá fellur þau. Og ef þú ert að taka þátt í sýningu, ef þú ert ráðan í bubba, þá fellur þau skólanum. Það er bara ekki flóknar það, því þú getur ekki tekið þátt í hérna, fullri uppsetningu sem krefst fullrar vinnu og á sama tíma þykjast vera í skóla. Það er bara ekki hægt. Það eru engar einkunnir gefna lengur. Þannig að það er bara umsagnir og umsögnir eru bara rosalega einföld í þessu tilfelli, sko. Þannig að þegar fólk er að taka þátt í verkefnum sem er vissulega leift, þá er það fullkomlega á ábyrgð nemanda. Og hérna, við mótlendi þessum oft rætti nemendur og sagt, hérna, já, það er ekkert mál fyrir að taka þátt í þessu uppsetningu, en við gefum enga sjensa á náminum sem er kannski sögur kröfur og voru hérna í sál, það sem bara þú mætir. Annars bara hefur dyrnar opnað, sko. Það er bara alveg eins.
Týra, þú vildir segja, leggja árið berg? Já, ég ætla hérna, að bæta við eitt sem að mér hafa skipta miklu máli samt við leiksýningarna og það er að krakkarnir fengu tækifæri til að sýna sig, kynna sig hérna, þeir sem hugsaðlega myndu vilja að ráða þau því að það er ekki bara leikhúsin og það er alltaf að bæta stuð, kvíkmyndir og annars líf og einhver verður að verða var við þau sko þau verður að láta hérna, sem sagt vita af sér og þetta, þessa leiksýningar voru ótrúlega skemmtilega margar og hérna, mér finnst endilega að það ætti að vera svona sýningar sko af því að það er svo hefðbundnar, fólkið óhrætt við að gera hluti tækifæri fyrir okkur að höfunda að semja og annars líf. Já. Eitt sem er kannski lokar að bæta við í hérna bara örslögt sem kannski ég sé eftir það hafa ekki skilað sér inn í leiklæðsskólan og síðan listaháskólans er þetta vægi nefnenda ákvarðanatöku innan skólans það væri eiginlega alveg geggjað ef það geti komið aftur sko. Má ég bæta við? Já, það var hátt og skýrt. Ég held því, hafa nú komið alls inn á í litla erindunum mínu en það er eitt af grundvallara atriðum við nefndarleikhúsið, það er frumkvæði nefndana. Að nefndunni sjálfir ákváðu verkefnin, nefndunni sjálfir ákváðu hverju leikstilfu og hverju unnusýninguna með þeim, nefndunni markalsettuna, unnu við hana, smíðuðu leikmyndina, saumuðu búningana og seldu með hana og kláruðu sýninguna frá að til löð. Það er ástæðan fyrir því að við nokkur úr sál stofnuðum okkar eigin leikhús af því við vorum búin að læra það. Og það var hluti af því að verða sjálfstæður listamaður að kunna sjálfur að búa til það leikhús sem að vill vinna í ef manni hentar ekki leikhúsin sem þeir eru. Þetta er mjög mikilvægt bæði í fagskóla og háskóla. Nákvæmlega, ég vil ekki vera einnir á hérna því ég er alveg upp í lýðræði. Ef það er alls er að finna það. Bara spurningin var, ef það ekki rétt muna hjá mig að sál eins og í leiklistaskóla í Íslands, þá var líka opið á kynningar á leiktúlkunarverkefnum. Ég man það. Var það ekki? Jú, það var það. Þannig að það gerir svo einn og þetta eins og í listaháskólanum. Það er. Já, það var opið. Það var líka. Ég man einmitt eftir Antígónu sem að þú settir upp og leik, eftir hljóðmyndin í verkinu, voru endurnar á tjörnum. Og mávar. Þannig að þetta er gaman að rifja upp í sabbatinn sem að náttúrulega margir voru sammála hérna í ganga þegar þau lært afskaplega mikið af því að vera einmitt alltaf að vinna í leikhúsinu og það verið sem statistar eða hvað, þannig að þú voru alltaf inn í leikhúsinu og ég held að sko, ef það verið að finna einhvern svona gullin meðalveg í þessu þá held ég að það væri afskaplega gagnlegt vegna þess að ég sagði áður að nefndi segja alltaf að þau lærðu mest í nefndarleikhúsi sem að kannski er ekki alveg fullhölding en aldrei hef ég hitt svo ungar leikar sem hefur ekki sagt að hann hafði fyrst byrja að læra þegar komin í leikhúsin. Þannig að mér finnst það mjög mikið synd að þau skuli ekki þarna, fá að starfa við hliðina á prófessor fólki á námstímanum og réttis að rifja þau upp því að talaðu um annan tíma að þetta var allir orðið eins og glæpur að nefnundu tæki þátt í sýningum og það var kallað arðarán og, þarna, og var, þetta voru óskaplega náttúrulega pólitísku tími og orðfæri var kannski það sem erum að heyra núna kannski í einu stéttarfélagi landsins en þetta sem það var hræðilegt arðarán að nota nefnundur í sýningar og það var ástæðan fyrir því var hægt. Það var þetta að vera mannrán. Lísa, ég verð að fá að komast að, ég skal vera mjög stutt og að í framhaldi af því sem Þórhildur sagði, ég held að því ég var í fyrsta árganginu í sál, að ég held að við höfum verið eini bekkurinn sem að tók þátt í uppfærslu hjá Þjóðleikhúsum. Það var jólasýningi 1974 á Kaupmann í Feneyjum og Stefán Baldursson og Þórhildur Sigurðsson voru leikstjórar. Og ég svona veit ekki til þess að neitt okkar hafi tekið neitt skaða af því, sko. Nei. Veit ekki til þess. Nei. En ég auglýsi þá eftir því. En svo í framhaldi af þessu, þá náttúrulega völdum við í fyrra hérna, verkefni okkar í nefndarleikhúsi Stefán Baldursson til að leikstýra hjá Mjólkuskógi. Já. Sem var fyrsta verkefnið í nefndarleikhúsi.
og ég vildi bara koma þessu framfæri og er þetta kannski bara, var þetta bara fyrsti og eini bekkurinn vorum við bara þau einu sem að vorum í þessu systemi. En það passa nú samt að tala afrán í þessu sambandi því að við lentum einmitt í mikið næstuður, sérna, næstuður var það presta jólasýningu þjóðleikhússins þetta árið sem við vorum að taka þátt í út af launakröfum okkar. Það Arðaráns hugmynd sem var það að þannig myndi til að í þessari sýningu þá var það svona listræn ákvörðun leikstjóranna tveggja að þeir vildu hafa ákveðum hópa fólki á sviðinu sem væri bæði að leika lítill hlutverk og jafnvel þögul og að hreyfa til leikmyndina. Og þá komust við að því að við ættum að fá lægri laun heldur en sviðsmenn. Og við fórum fram á að fá laun eins og sviðsmenn og við erum miklu betur borgaðir þessum aukaleikar og það kom bara allt í sko háa lofti í þjóðleikhúsinu og það voru bara krísufundir rétt fyrir jól hvort það var þetta frumsýna jólarsýningu Stefán, viltu segja eitthvað? Nei við verðum bara að ljúka þessu gott fólk að voru gaman að vera með ykkur hefði dag en af því að Týra myndist nú á toppana Þá man ég að ég og Gunnar Gísla, við fórum námslána lausar og ég einstæð móðir með, til Vilhjáms Hjálmarssonar. Ég man ekki þetta Magnús Torfa, ég man bara eftir Vilhjálmi. Og bárum, þú sem sagt, bál betlandi til hans og við viljum bara fara að hætta í skólanum, við ættum eitthvað pening. Og það var ekkert að þetta sjá þessi námslána á næstunni og hann svarar alltaf, Guð minn, almáttur, elskust, það gengur ekki. Og sagði, hafið þið ekki ábyrða menn? Við sögum bara já, við reddum bara víxli bara í fyrramánuð, farið bara um bankan og ég man ekki eins og hvort hann var með víxilegðu blöð, fáið þið upp á skrifað og svo kemur bílstjórinn kemur og sækir þetta hjá okkur og ég sagði, ég get nú hann farið með þetta niður banka og Gunnar sem hann var að vinna fyrir sem þessi fyrir þetta jásmyndasar, samt þar nakin fyrir að bílstjórinn En daginn eftir vorum við með sýnkvöld 100 áskallinn, nota með henni gamla krón. Við gáttum haldið áfram í skólan. Já, já. Svo það var ýmislegt og svo marga minningar frá þessum tíma. Við mér anmáttuðust, þetta var skemmtilegu tími. Gaman að vera henni í dag. Takk fyrir að mæta og taka þátt. Takk fyrir okkur.